orang bebusuki lama karo posoruki sai đau đôi sian la buki hato marlo jongdo solu kutu lagu pada sora ai so adong beda kota susah ani horas mana dua nama yang berfokus ni alaman. Songo partor ding ni sibulat datu alaman. Allah. Hulala di jolo ma sibuan lili do sibuan salib. Baru manguruk ma pangulani huria. Baru manguruk ma do amat damangon. Allah. Songo Masuk ya imam maksud tu sih asa jolo saha jo amang jo neot kaki naud disan. Gabe. Angkat tamu di si unang betulun. Romo itu semua saya mengangkat neon. Angkat. Bak kamu amang permanen nama lo nami. Stop. Dulu pegang.
hami pangulani huria muna dot pargos simuna. Nungarade hami mangalusi jojo muna. Saunari perabang pasatamu magajut panukunan. Asa takas husukku kami hamu. Ade hita tapasahat. Oh, hamu do pasat. Bodo geleng na. Boy, ay pasat. Maulati madi hamu rajani suhut nami. Hamu suhut nami nunga hujalo be gajut panukunan adidok na tua-tua do. Suku mulani hata sise mulani uhum. Saunare husuku kami mahamu. Dia do lakak na dia do unok na. Ahado hatana. Dia ma padok na takas ma hata hokam. Maulati madihamu amang pangulani hulyo nami. Sukum matutu sukum munay amang di pertikyanon. Mamang nang tekas di bagasan pugu ni alamanon na terupi na tuwa-tuwa namion. Namalsak ka mahami pinopan na nasungon na pajagar kun na tuwa-tuwa namion. Iya nang marulaw mahami. Ulaw pertangyangon sa rumbatua ni na tuwa-tuwa namion di bagasan pertikyanon. Mahatana na nidok na tuhamu na pangulani hulyo nami. Mauliati madi hamu suhut nami. Saunari be tabuk kama ulot to. Di bagasan guarnia madot anak dot to di borbadia. Amin. Martang yang mahita ale debata amanamai di babungu hodo hame di tongan ibagas nama rapang namar jual hatu buan ni anak dot hatu buan ni boru. Si gonggom nasa isina di siala ulawan na pinatupan ni suhut nami. Nuaing huduti ami masaw nari rap do pargos sinami. Pasahat to puji-pujiya do soba nami tuho. Hupang ido hami tuho. Pasu-pasu maulonon asa anggiat masongo barbui ni piron. Pirma to dini nasida jala songo miyak-miyakon. Mari miyak manani ulan di tangan nasida. Suang songo ni masongo debat tiar. Nang ringgit sitio suaraon. Tiur madala buluson nasida. Gabe tarida mahasang apa mudi sadok tanon. Marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Ale debata amani Yesus Kristus mual ni nasana adong. Hodo ale Tuhan mual ni banua gijang. Bona ni banua tonga bona ni namar hosa. Marhite ai diatur hoko. Mula ni namar ludu, mula ni namar lata. Na utopa pasu-pasu, mula ni onggak marsuara. Saya sumurut matar malina so huaso ni parjahat. Asa songgok pasu-pasu mi di hajol mana manusia. So badohot mauliate diaturhon hami siminikmu. Na ingot di boda hami habang so na pinilitmu. Tona so marloak botas say apema pasu-pasu. Asa saut martua apu di tonga ni jabu. Dison ale Tuhan hutiop hami sawa putih songon halipan putih so halipu purpuran dot ai na ias si uras bada dot to dina say manatap manonggor maho ale Tuhan sian langit ni langitan sian gijang ni gijangan sian habang sa banua gijang sian surgo habadiaon sa martinangi mar binege ma persahatan ni tangiang mangelek bang somon say song gobi persaulian urasima ay nabadio sian harumunan ni sibolis sahabi asapita dayal polin. Perbadiay maale Tuhan marhite gogo ni asim. Dingin ni marhite badia ni todim. Bahe masih ibayas perdagingon. Babadia ho partodion. Asa tiur dala bolu setio ada ay tapoton. Dimulal ni hangoluan ngolong muna manotong. Songgok pasu-pasum sumurut nahasa holso. Dosa namin amar pukari di pangalaho. Na hujolo hupudi marpangulubui di haroroan nasitak warparti bursongo parabit ni naso namalo mualon male Tuhan gabe gudur pangalamuni asimun pangalabohi si pangele pada mori di holong unago asi asa tiur masongon ari tar songon banua digala jongjong hami di jolom yes soada mara nasana hupipis hami marhite aik nabadion panggual dot gosi-gosina rapot dado na torop saya dapotan habadiaon mai dapota pasu-pasu nas saya sumurut termali sian nasa huaso ni sibolis
Sami sirma todi na hodar, hinorhon ni hagogon ni todim, siala habadiyaw ni asib, asa tiyo songo babani mual, puti so haliporan, puti so hanaburan, hot di bagasa patikmu so hari ribu-ribuan, dapota pasu-pasu ni todim, di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan jala perhitian nami. Amin. Hamu amang panggual pargos sinami, pade nang hot di ulon na hot di tona hamu na somar loak bota, na hudul di tuduhan hot di bongkar ni rumah, pasasat to dungdang hobar tutona ni di bata, asama manat unang terrebung nangit unang tersilisir, diruhut ni pangulaon unang adong na mimir, ala ulaon hulon hade bataon, ulaon marhasat tian, urason nami mahamu dohot gosi-gosi muna, asa unang harimunan asa pita sobong bahen hasangapon di debata. Au mamimpis samu ale pargosi dohot gosi-gosi munai, sa pita mahosongon itak, poli songo babani muwal, sabadia mahosongo suru-suruan, pasahat to sobat tu namar tua debata. Nang hamu be ale suhut nami, pis-pison nami do hamu do aik na badiyon. Jala rumah to diyon nami mahamu do parbuni tar pasu-pason, say bolahan amak mahamu parsakala si pulu goting. Pada bota di adat uhumna nasora homu mosing, si emesta batua parasaran si borok, debata amar tua say horas cita di parorot. Marbunga inggir-inggir tiko rata-rata, di akka pasu-pasu nasay pasahuton debata. Saya tiur ninna aduhur, tio manin na lote. Saya sahat sahara tua unang muba jala unang mose. Matutu. Saya susuk madia puan apenang dia abara. Jakkod di tongan ini rumah paso-paso ni Tuhan. Asa sauti luhut na hupipis sami mahamu. Di bagasan gorni debata amak do anak do to di perbadia. Jala saya tanggak mai to dimuna di habadiau ni todina. Mengulawan horjon suada hurang suada mara. Nang hitape luhut na nalia na loloon, narias marlas ni roha mamuka godang taon, na uju marhuwa si di ulaw bolonon, ulaw sobat tu mula jadi debata na marhagogoon. Asa pita hita songo sirumodang ni bulan, saksak songo bonang digala, saya diurasi debata mahita di hasahapi doto dina, putih soharamuran, sumurut nasamara, au mamipis samu dot ai nabedion. Sabadia mator di munas sesonggop hadaulaton. Saya atur masuk bamuna tu debata parhasangapon. Sami sirma haramunan songgop habadiaon. Nuang pepar gosi nami, upasata mi mati kyoto hamu, asa jumolo maabain hamu ruh di gosi munai, ita saluhut na homa di inganata.
amang parguar pargosi Gabi. naing manotor mahami godang merhite godang sabangunan asa talup hami manotor jumolo ma hupangido hami asa bain hamu ma godang alu-alu aluho kamu ma tu debata situlusada. Mau lihat madi hamu pangguar pagosinami nunga di bai aluho kamu tu debata situlusada nuaing pe aluho kamu ma tu akka suru-suru ado akka halak nabadia. Mau lihat madi hamu parguar pagosinami nunga dia aluho kamu tu akka suru-suru ado halak nabadia. Sonari be amang aluho kamu matu saluhut ruas di Tuhani. Mau lihat madi hamu pargua persinami nunga dia aluho kamu tu ruas di saluhut Tuhani. Ada orang sodai di mula-mula hodamang lehet maju molo hita makatai. Manghiton oputa si jolo-jolo tubuh ia godang mula-mula si tujuh honodo tu oputa mula jadi nabolon opu raja mula-mula opu raja mulana nama jadi hos saluhutna dang binoto nang ujungna sai ibanado ibonani na sahasyangan mual ni duhut namar lata mukani onggak marsuara hami piamang nunga gabe halak Kristen dang manesa adat alai napa hoto do huhut patureon asalam ripas adi do na tua-tua do mumpa petalutuk sega gadu-gadu anggo rumah ikon hot di perbatuan na muabe aka adat nang buruk ala nungaro adat nai baru anggo soba ikon hot do tu debata sito palangit do hasiangano do nasa isina ay nunga ditopa do hita siatano laos diopuson hosa gabe ribur laos sobadia ope panggual pargos sinami bae damang magodang mula-mula asa songon nido nina tua-tua siat jur mula topa persirangan ni aek perdomuan ni hosa soba ni maduma soba ni naitinopa ade batado nama muka asa martua hita jolma sude hita martua Yesus nunga gabe jolma sahat alu-aluna siganup na tinopana alu-alu hodamang mamar hite godang mula-mula. Nunga di baiko amang godang mula-mulai godang ni mula ni adong godang ni mula topa namangi hutusi bae damang ma dihami godang soba-soba tadani nasian mula jadi nama jadi osaluhut na nasa hasiang adot diri na ni jolma iko sobado natama alus ni jolma alai sipata tu debata na tolu di pasahat oputa si julu-julu tubuh godang soba ai di dok godang soba tu debar tua debata na tolu suhu na tolu harajaon debata guru bala sori dot bala bulan lau bati bos sobao di halak Kristen di tujuh hodo godang napa dua honon tu debata si tolu sada na subbadia ai tungi dos sada hahomion na sumurung debata na sada alai tolu dirina ima debata ama anak do todi porbadia natinopa ni mula jadi na bolod do anggo debata na tolu alai anggo debata si tolu sada tung diri ni debata nasa sadai do alani di bagasan hak Kristenon nasa soba do hamuliaon hasangapo do hamuliateon di pasa tu debata si tolu sada alani amang panggual pargosi bahen ma godang ni debata si tolu sada na sumbadia asa marsoba hami di adopan ni debata si raja ina dadia si raja idapati bajung-jung pinggan di hos ni mata ni ari pasahat sahat soba tu puta mula jadi asa saut martua di matang do todi debata si tolu sada susah hasangapon
di ibadah mana sa soba ujung hamuliaon ala Jesusi anak nasi tulu hajol maon saat masa salah raja songon marhaduaon baik damang wa. Mau lihat tema dihamu panggul pegor sinami. Jojo do di adat nyo puta si jolo jolo tubuh godang patuluhon ima di gori ma godang sahala. Asa songgop sahala raja ape sahala tua. Si patado di gori godang nah satian. Asa satima mading satima togu sude hajolma manusia. Di halak Kristen di bati bodo godangon. Gabe godang ni halak nabadia na di surgo. Sakap di disimang elek debata marhiteon aka halak nabadia. Asa di leon asilaho merngolu nabadia bonar jala daulat seliling bangolu di tanaon anggo dio putta si jolo jolo tubuh holan hasangapon hagabeo dot hamoran di tano di parsita sahala rajaon do sahala hamoraon alai anggo di halak Kristen saha do di parsita tungolu namartua jalana manotong di surga rapon dot akka halak nabadia. Bay magodang ni halak nabadia asa huele kami di bata mangaleon habadiaon. Mau lihat tema dihamu pergual sinami. Nunga tapasa soba dot hormat tu pangisi ni banua gijang. Sonari mamu kama godang di banua tonga asasian pamau paon. Dohot pamasu-masuan ni perbuna gijang gabe seorang ma banua tongaon. Dot hita jolma manusia pangisina. Tadani naunang torok maribur natino panai. Uhut ma si tulus dalanna. Bahem ma godang pita-pita godang si monang-monang. Ay naing mga liat mahami nuang songo perliat ni tinopa ni tudolok tutoruan asa anggias songon ni da tua-tua tiur dalam boluso tio ay dapoton so hari buribuwa satu ngolu nama notong asa anggias sataisa uluan hita pamajuan huriaon jala tapak ratos mangalo huaso ni musuh pangago bahen magodang si monang-monang asa anggias songon ni dok ni upasa tinaba bulu mabayad soban monang maralaho musuh jala telu maralaho dongan bae ma godang si monang yamong.
Oleh hati badiamu pergual pagosinami, aku ni nama mangulau poda ni na tua-tua, tapak na dorotos narim ni tahi do gogona. Mangelek dohami tu nomor 2 debata, asa dileho totong damena, maringana dibagasan ganup roha, unang haribo-ribuan hami, unang halipurpuran hami, dinaka mangulahon akapatik. Dot lomoni rohani debata, asa sarias satolok tudolok tutoruan, sonang tertotok hot dame diapuan. Alani pergua pagosinami, bain madi hami godang dame, godang siboru malim. Oleh hati badiamu perguar pagosinami, nuang pe pertikenon dubu pasatay matuhamu bonani hasutu huwag. Dini napasan dini na iparsa nami Tuhamu mamukan di ulan nami di bekas seperti kiano. Amang molotuk pe hata mau lihat na buitar pasatami balas marohamuna. Udut ni amang ditabani pamukau di bekas seperti kiano di pasatamu di hopol huak kam katut dinami asli marohani tua tutu hopol nauli hopol nading gamane pinasa munai amang pangulan ni huran nami. Di sialai amang pangulan ni huran nami ator kamu bersamamu me asai pasa asarojo hami pasatos sopan nami tu hamuna alai rajani pangulan ni huran nami mol tung sondia penong soba nabui tarpasatami 10 jari-jari pasapul seris maju songone dokna tua molo tuk kola matanga mat soba penong nabui tarpasatami akara jani hula-hula pangulan ni huran nami balas marohamuna songoni majo di pasatami tu hamuna songoni ma dihita tatur barisatta asata soba pangulan ni huriatta amang namalo nami mangido hami nang sopon nami jo pangulan ni hurian namion bakam majo nao partusi
sinami. Nuaing pe bain hamu ma godang hasat sahatane dot padu mu hamu ma tu godang si tio-tioi. Horas. Sa matuhita ulau nosonari menguduti asa dos rohatta sesuai do akapakateotta sisada bonani hasuhutom mahita sudena namar kamarangki namar dongat tubuh namar dongat saina idodos ni rohatta natuar seda alai manatawa dong makana hurang lubi asa maspatik kosa kita ngados rohatta disi bolo nunggo dos rohatta disi dihita namar kamarangki namar dongat tubuh namar dongat saina songonima dihamu boru bere do ibebere nami acara totu hita mana asai somma hita do dihita akan namar hamarangki namar dongat tubuh siados nerohatta do sisada duhu tomma hita di ulotta di baga seperti kianon di ulotta ima di persaur matua dina tua-tuaon ulau sorma pertangyang saur matua nem manottor mahita songogat tenilutta tu na tua-tuaon jadi disialai nung ngadus rohatta dihamu permusik nami amang permusik nami nung ngadisobe hami udur nuaeng keluarga na tinadikon nena tua-tua namion mangido hami amang tuhamu na alu kam majo lulun nami tua mata perling kebasai anggia dinama muka sahatu na mangizungi totong di dongan itu hatta perling kedebasai ulun nami di bagasa persedeko alu kam majo ma Mole ate mariamu amang permasik nami. Pangiduan nami na padohon aluh kamu majautu na muka huta na ninganan nami on. Asa panutulin na sida padongani diakka ulaon na nang siulunan nami. Aluh kamu majautu na tua na muka huta. Maule ate ma dihamuna amang parmusik nami. Sonari pangiduan nami na patuluhon alu kamajo tua mataraja do inat tasuripeda naro diwega seperti kianon asa bolo tungadong ngakana urang lupian nong diakka hami namarulaon nagabe pos rohanami amat taraja do inat taraja na pos do rohanami manuturi ulan nami alu kamajo mang. Maule ate mamang ngadia lululok kobe sonari nang dibak upukan nami ma ulon nami dibaga seperti kianon ba siadjur mula topa siadjur mula ba sad babae majo amang godang mula-mulai dihami. Mole ate mamang ngadipek kono nih. Baim majo muse amang godang sopaya sa di sopahami jo amatta dewata. Asa di nama muka satu nama ngujungi totong di dongan itu hatta dewata. Baim godang sopaya sa sapa. Maule ate mamang nang mga liya mahami asalia panggabian liya perhorasat dihami akka pinoperlin na tuwa nami on. Bae mamang godang liya ti mga liya may tatuluheli.
gede. Horas, boleh ate mari hamu amang parmasit nami. Jadi nang masih siu kami kita.
On na masisiu kanon, hubereng bolos seti arong akaula gludut. Dangi jadi songonon. Uma mana toko, tetap maho dangi disiu bapa nong mula bapa tuson, disiu bapa nong disiu kon mula tetap maho sahok di barisan. Siu matong matau nom masonari uluan dangi hok mon. Masuk kotuson, masuk tuson musik ketua di sanon. Masuk siano tuson putih. Songoni masahok di tempati, ali masisiu kamahita. Nga? Oh lo, tetap manong si, kalau manong sudi. Songoni ma bentuk na. Nga? Nama satu sapi tayo si, asa unang laha. Jadi songoni amang namalo nami. Nang di kehidupan on, ba daktar bae suarong namar hulang lobi. Asa mau tu lubang mau tu rura masudina kapangalaho bolo tu ngarok pek kana lobi. Di bagasa pertikkenon nang mengi doha ami tu amu kodang siu ka. Asa masih siu ka johami. Nama kobol na maniuk. Bae mana amang naho partusi. Nga?
Oliate mari Tuhan. Ala siya dos nurohata si sadaula dohi tadang adong bena si dapat tonotong ngamasi suka kita disima siu disima hopol. Songoni ma dos nurohat tadangi. Jadi salpu ma asima rohani tu lam tu sadana mahita salain tu tapamna mahita tujulon narior tu torok na hita poparan niyo pungta silaba dohot donga saina boru bere dohot bebere. Songoni ma jo di baga di upasahat di hita saluhutna di tonga-tongata. Jadi ngabuha, aduh ngabu tu si tio mana hita? Oh, sebelum tu si tio, sesuai do nestorat na kaning, tuk pesi sada hasuhu tok kita. Pas do songonos nerokan na kaning mang nabuhabe, songok kami dong atu muna na adong di parguluan do asaina. Adong do be tutu si taban na. Pasahat matuwa bang sada marohatta, boru bere do ibebere, pasahatan nok tu borta do tu berta. Pasahat matuwa. Sat tadi gorang ma diluluan namarhawat ni roha. Dihita sa luhut na namarahamaramanggi nang songoni dongas sayna. Di bagasa sadarion dinarap kita songon na mabuan na tuatuan ima songon diulaw sadarion namaras ni roha dohita. Saranay si dohonok kutuhita namaramarangi. Ada orang sahu pasatami depenon akan hopar tuhamuna suhut nabi. Mulu pangidua kunyan asa tada perjongjong tahun. Suhu manya dison akan urutta manya dison. Kaya rohamuna teh dihamu akan suhut nabi. Di bagasa sedarion adong do di papumuhami ima songon namang mangurupi di ulau ton. Alai perjulu sehari si dohonon nami tuhamu suhut nami. Mulu tong songon dia penabu terbaik kami. Las marohamuna dihamuna dongas sayna namin nang son hidihita na marhamaranggi. Jadi dihamu permumsin nami. Asay pasatami jolo songo silua nami. Oh, permusin nami. Jadi setabi songon na manabe sa takas dihita bunan ni Husan. Dangi silaban dongat sayna hota barat boru do ibebere sedado hamida asa unang bagiaro kan nong ahana nga jadi tumbang nasongo dia pendong na pinasa ni akana dongat tuna dongat tutan arong disol las marhom songoni ma amang na musik nami ba per musik nami back pa mana pa ai do ba. Jadi songoni ma dihamuna suhut nami. Oleh tema jadi di pasatay ma tu boru nami. Hami Raja Pamoromuna. Setabi sudah helada asa tong johwa atur datungmu ke disok kami dewa saya sajo hami diberikan hami Dia balatikyon nunga hujalo hami besangap sian raja ni hula-hula nami raja isilabat. Gabi. Ada orang sopita hami godang nami tortor nami tuhamu amang pade nami namalo. Dihita namar pariban. Asarapak mahita maradupon raja ni hula-hula ta. Amang pade nami namalo. Naing Roma hami manopon. Raja ni hula-hula nami raja isilaban. Gabi. Dihamu hula-hula nami raja isilaban.
Neng Roma kami manopor rajai marhiti sobba nami. Molotungpe 10 jari-jari uduk pas 10 sadahon si majujung nami. Roh kami manopor rajai. Banema rajai manjakot di haroro nami. Manang songot dia be di haroro nami, raja bolon. Otik sosadia be naboy terpatu pahami. Dalan nami marsobba tu rajai. Hatani na tuha-tuhay na mandok asatiti matino pahodong lesi rumah. Tung songot dia be naboy terpatu pahami sian peraja ni pamuram muna. Amat tadi batama na manggohi pasu-pasuna. Manang songot dia be di haroro nami, raja nami. Hatani na tuha-tuhay do na huelek kami marhite. Sobba nami. Asa gala-gala si telu mardagul-dagul. Molo tungpe otik susadia. Dinahahurang kami marsobba tu adopan ni rajai. Nengepma rajai. Banema rajai mga pulapul. Iya mo amang pandai namin namalo. Dang sudat pudung yang go sosakok gawe palia. Dang sudat sobahan hula-hula. Nangpe si bayanon nasusadiai. Beda mang magodang sobai. Asaroa me marsoba tu raja ni hula-hula nami saluhutna. Songonima sobba nami.
Hatanina tua-tua na madok asasa masulu sa matuboten-boten ni tigaras. Toho may drodang ni bulatula. Nung asahan usab bahami hamu raja ni hula-hula nami. Lilig mahita mangulo sa ato panggabayan parorasan. Toktong mahita dira mo ti Tuhan. Songoni matortor siya kami raja ni pamurom muna. Upasatay matuhamu raja ni hula-hula nami raja isilaban. Toho matutu Pak Niga jadi natu Pak Nihora. Toho rohamu akka. Raja ni awang boru, raja ni boru. Anak ni raja. Sangat Gabi. dohami di bek kamu. Raja ni hula-hula munaon. Alani akka raja ni boru. Gabi, Sima gabi rohani raja nami. dua tutu. Lam di tempat tu hatta matuhamu tutu. Apa bagian lo maki tu tujuan narion. Dilihat tu hatta akka hai pason. Dihamu na tujuan narion. Matutu. Asa songok katanda dua-dua mak. Sidohonon nami siak kami hula-hula nama. Mes tabatua main na parlenggoman ni siborok. Amat tade bata masilian dua di mang nadi dia pihamu tohotong mari paroro. Songoni majo siak matutu. kami hata madok to hata mau lihat itu amuna raja ni akawang boru nami boru bere do bere nami. Gabi. Songoni mak. Gabi. Jadi ala nu sikko si songoni banga hulala ngabu betu si tiu-tiu. Oh sa dak songoni mak tongdo. Saya songoni mak mangarade ma amu akam kerajaan yang baru asaro asa asri opol ha hamu. Gabi, gabi. Amang namalo nami. Asa di hopol kami juga kerajaan yang baru nami on. Gabi, Bang, Baru gabi. ber do nami on. Asang gia lam tujulan dari on di pasu-pasu tu hatta kageleng nami on. Bai majo amang godang hopol-hopoli. Thank you.
muzo siani lapan tu dongasaina Kota Barat. Bolohitan nong margasilaban upu di beta dangi. Dongasaina omma lapan dihamu japarna balaga dihamu dongasaina nami Kota Barat. Boru bere do ibebere Kota Barat nyon. Bisa do. Atur itok kumaring kada. Songoni mabang bolotung songodi apa sabar na bui tarpasatami lasma rohani abakku do akka itokku. Dah itu dah. Jadi masih pulbe ulan nami di bagas seperti kenon. Dihamu nama permusit nami. Ma dihami siti itu las pasa ma tu hasatan. Songoni ma. Dihamu tulang nami nenggolan doh manulang. Bisaan. So, alik. Nami nenggolan doh tulang nami manulang. Di bagasa pertikienon hupasatami ma pertikienon tuhamuna. Tromahamu tulang. Ala nang ro gora-gora ni pamurota marga silaban tuhita marga nenggolan siregar boru nang ibebere tar lumubima dihamuna ang giduli nami marhite sada si palala boru ita tu pamurota marga silaban asatong manggora hamu raja ni ang giduli tiap pamumikon tulang manulang. Ngasa gora-gora ni pamurot tatuhita sarapak mahita dihita marga manulang boru bere nang ibebere suang songoni nang dawa sepadan nai pajaitan boru bere bebere do pinopar no pungta salu nahita pinopar no pungta si raja uluan boru bere nang ibebere sarapak sauduran mahita dinang sahat gok jauh-jauh ni pamurot tatuhita. Udah kami mardonga mau lihat hidup putih kami. Amang namalaw nami. Neng tumu-tumu nami ma tulang nami neng gula do manulang. Baik maju amang naho partusi. Jalagabi ditikyon amang boru Olo tulang. songon juju muna dihami tulang muna pamupus marga nenggulan do manulang ngasaha behami dito ngani dipoguni alama munaon na marapang na merjualo disiala na manggulingari bere nami apala ditikyon marhitema amang burung jadi sungonima di haroro nami apala ditikyon na paputohon ng sahat kami di buguni alaman muna amang buru nami marga silaban. Mau lihat itulah. Milian amang buru. Dina patuduhon haroro nami mahami apala ditikyon marhide. Olo tulang olo. Namang gulingari. Na libubus nito dinami apala ditikyon.
adong do dibuan akka natulang muna upung muna akka sihutyon na jadi nang pasahat tono mahami Tuhan muna amang guru nami Olo tulang olo. jadi jolo ipitahami ma gudang nami na hupartusi Olo tulang olo. sono lidok ni nama tua marmula do nagabe marmula do parhoras alani dihamuna nama lo nami beda mang majo gudang mula-mula gawe majalah horas mau lihat ma dihamuna nama lo nami nunga debek kamu be gudang mula-mula neng pasahaton nalihut ini akan tulang memahami asa lihat penggabian lihat parhorasan tupahunnya mata bata tuhamuna sudi pinoparni amang buru nami bere nami apala detikyon baida amang ma godang lihat asa lihat gabe lihat horas dihamuna akka pinoparni amang buru nami keluarga besar marga Silaban baida Semangat kita.
tikyon, dinaw sa tami dupugo ni alamam muna, jalan nga mga liat, asa liat panggabiat perhorasat di hamu sa luhut na pinopper niya mang buru namyon. Matutu. Jalan di basa tikyon nung nga hupa sa tami, songon eme na marludu, songon hata ni eme na marludu, ang kia matutu, dipudian ni amang buru namyon di hamu sa luhut na, pinopper niya mang buru di hamu sa luhut na kanamaramarangki, saya marludu matutu di hamuna, akka persamota persaulian, tinading ni amang boro namyon. Matutu. So ngoni manang doho poraspir. Nabinuan niya kanat tulang munay nakin. Asang kia matutu. Son hata ni sido tua na madok. Pirmen na poki baul-baul persalongan. Pirma to di muna salut na. Pinopar niya mang boro namo diamu salut na namaramaranggi. Luju-luju ma akka dalan niya kapangomong. Matutu. Molo petung songoni. Nabuhay terbuak kami di basa tiko so eme na marludu do perbuepir. Ido nabuhay tarpasat kami di basa tikyon. Tangi matuturo amat tade bata. Dionoy makatayang nami sa ulut na kahula-hula muna. Jala di sahapom may majalo badan ng pertodyom muna. Ang kiat, dipudian niya mang boro namiyon. Gabi, lomak akka gadong salongom muna. Diakka, yanak kon namemet. Saya di pasu-pasu Tuhan maripur magodang. Diakka parsikola, dileo Tuhan akka dalan ni habisuhon. Diakka na mga lulipar karejoan. Totong ma, di batu Tuhan akka babagana lomak. Diakka na mga lulu si rokka ni Todi. Saya hatok marido Tuhan akka si rokka ni Todina. Di naso Tuhan anak tua boru. Asima rohanya mata debata. Dimulai di bagasat tikyon. Di pasah Tuhan matu tua kasalas ni roha Tuhan anak do tua boru. Dihamu akka si tua-tuana. Saya dilihat Tuhan ma. Akka si gajang ni umur akka sa tunasa rumah tua. Asa boy mitamu saya tua karena mangihut. Gabi marlas ni roha hita di pasu-pasu Tuhan. Molo petung soni hata nami. Na boy tarpasat tami di basa tikyon. Las maroni bana ng pertodyo muna. Amat tade batama na manggohi pasu-pasuna. Matutu. Naing pasahaton. Perhitian ni pasu-pasu mahami. Olo tulang. Tuha muna pinopper ni amang boru namyon. Ala ni amang boru asa mangara dihamu dia ka pangboraw nami. Gabi tulang, gabi. Jadi sungon ulos na boy perhitian di pasu-pasu nanang si pasaton nami tuha munang boru nami 10 ma. Gabi tulang. Aning pasaton pasu-pasu mahay marhiti uluson. Hiro na tua-tua. Asa pinatikon huzur ma dito pinitabian. Setu dia hau mangalakka tubuh-tubuh ni berenamion. Setu sima hamuna dapota persaulian. Matutu. Baik kamu anak malu muna. Gabi jala huras. Olo tulang, olo. Kosak kita ang buru bolong naurak lu. Olo tulang. Jadi berikut na muse parsanggoman ma tupahoppu tubuh ni anak. Pahupu sada. Tubuh ni anak. Sok. Di songon hata ni nama tua nama dokon. Dipatikon huzurin na tutopi ni tapian. Gabi tulang. Manang tu dia pe mangalakka. Akka pinopar ni amang boru namion bere namion do keluarga besar. Sehu sima dapotan
persaulian. Olo Imma tulang. tutuy namu. Matutu tulang. Ay, dua lusat bakalan. Olo tulang. Olo. Sahatin na sulu. Sahat bugutian ni tegaras. Nga sahat be taulahon. Ulahon. Parsaruma tua ni bere namion. Olo tulang. Olo. Sahat matong hita. Tupang gabian. Sahat ma tupar horasan. Si Matutu. orang-orang mana malau nami. Yang pasahaton parhitian ni pasu-pasu mahami. Tu pinopar ni amang guru nami odok keluarga besar. Baik damang ma nahubar tu sih. Jadi amang baru Olo tulang. ala na hamudo naman ni Roy ulaw ni amang baru namion bere namion dang denggat sude ulaw no nang baru wang goso dipature hamudo dengkan ala ni pasahaton nami dotong songon parhidian ni pasu-pasu tuhamuna persinabul ni ulaw tong Kami Oh, naman ni Kaulah noon. Hidok na tua-tua asa MS tebatua mana perlingkuman ni si Borok. Debataro na martua horas meta salut na di parorot. Jadi songon imah ulala perhitian di pasu-pasu sian hami tulangna marganeng gulat. Jadi pai maso di pasahat kami tuang dudinami marga manulang nasi sada pangaliat buru hami tuamuna. Jadi bolu ulos holongan non amang buru akan anibuan ni akan tulangmu di pasahat kami menun songon napasahaton Makopol. Dikena Makopol, makopol iman nung makopol. pasatamu no ni. gabe jala oras amang buru. Di pasahat kami yang partikyan non tuang didoli nami marga manulang. Ido tabuna yakka na marulaw non. Torop hula-hula muna. Olo Perhitian tulang. namang buro namion, ima bere namion. Jadi baca tikyon. Hami siyan tulang na mamupus marga manulang. Na yung pasahaton perhitian ni paso-paso ma. Ima songon ulos nagadjak si torok rabu. Jadi songon ima tong ma songon pajuhun ni haha pertubuh namin yang golan nakin. Bat Roma jatuh suatu jolo. Tubuh ni amang boru namion. Lima. Geleng ni bere namion. Berarti marpahupu na mahami ati. Olo tulang. Songon hami sian ima tulang ni natoras munaon. Dison huwag kami songon unos. Ima songon perhitian ni pasu-pasu tuhamuna pinopar ni bere namion. Molo songon uloson gudang dulu luat tamang nane diyon. Tabo toro arganya mang nasa dia. Tabo toro asam nyon. Alay. Pasu-pasu nema. Halas sok kamu. Yas rohamu majalo. Jala tulus ma debata. Pasahaton pasu-pasu na itu hamu. Songon na pinangido ni rohamuna. Matutu. Ang giat matutu songon uloson. Ulos na gadjangon. Gadjang maumur muna sa luhut na. Pinopar ni bere namion. Buhay hamunian sa rumah tua. Matutu Tuari na tulang. mangihut. Pairing-iring pahopu. Buhay dapat akan nasinita ni rohamuna. Tupahon niya mata debata. Say songot torok ni rabu ni ulosomma. Torok ni pinopar muna tuar na mangihut pas-pasuon ni debata. Mula songot kami. Siat tulang muna. Opung muna marga manulang. Dang palagudang sidohonon namin. Songon hata ni si tua-tua yung marukonon namin. Eme si tabatua men na parlinggoman ni dek kinamokmok. Debatado si buat tua.
Horas mahamu saluhut na pinopar ni bere nami di parorot. Madudu. Si monang-monang ma. So ni mamang permusik nami. Naik pasaton nami ma. Ulo si torok rapu nagadjangon pariten ni pasu-pasu tu pargelengon nami on. Bek kamu ma nahobar tu si. Baby jo, jadi soalnya mamusia terlanjut tuh mamusia teh amang boru. Olo tulang olo. Jadi di son masuk mamusia tu pahoppu sian anak. Opus si anak. Senakaning. Pahoppu sian anak. Baru tu iboto ni berenami omma. Iboto. Senakaning. Doakan na boru na ba tung soni ma. Naboro. Senakaning. Tung sadap ya umat jalo. Balas maramu ate. Ano nga ba? Nga ba tulang? Di hamuna terlumubi di pahoppu. Where kami noaingon ne pahopon. Kelagi dia kapar sikola dope. So tahu pahoppu. Dengarkan apa yang dibilang mama sama bapak ya. Rajin-rajin sekolah. Biar dapat apa yang kita cita-citakan. Ya nak. Burju-burju di persekolahan. Tangihon hata. Boda ni natoras. Idoda tuhamuna. Songo pahoppu. Siat anak do siap boru. Songo ni manang diamu. Amang boru. Saya pengkeng sari madua mahamu ate. Mengajar-ajari. Ima songon akay anak komuno terlumumi ma. Na tinadikon ni amang boru namyon. Ajar-ajari hamu. Uwer kami poso-poso ore pihalakon. Ajar-ajari amang boru dah. Do iboto na. Ajar-ajari nap amang boru akka para mamon. Suruh akka rawo tu pada datan. Asa bui tu akka na mangihut marlas ni roa hita. Angko hamati anon bergati soring do. Marsi jului marsi pudi. Alay pangiduat tatu Tuhani. Naing manyasi gajang umur hita sa rumah tua. Pairing-iring pahoppu sa tu namar nini marnono. Ido angko pangiduat ta. Jalani. Saya tangi mamata debata. Dionoy mapangiduat ta. Sahak pasu-pasuna tuhamu sa luhuk na. Natinading ni ima berenamion. Jadi soon ima diawang permusik nami. Neng pasato periten ni pasu-pasu mahal ima soon ulos. Bae ma godang na hobar tu si. Jadi songoni ma ate amang boru. Di bawah tikion tunglas dorohana mi jadi uber kami. Diakka pergelengon nami tunglas sia dorohana. Tulang olo. Jalani amang boru. Di bawah tikion. Adong do. Hupa tu pahami songo si palas badan. Angko palas todi tuhat tado. Olo tulang olo. Jalani. Molo pitung songo dia uloson. Asa anggiat las badanmu. Las nang pertodiomu di pas-pasu Tuhan. Asa bui ture ulau non. Angko ulau non dang bui halako paturen angko solani hawa mang boru. Jalani. Pasaton nami do songon perhitian ni pasu-pasu. Asa bui deng gabenomu amang boru ulau non. Sian nama muka sahak tu nama ni puli.
dakkolat disi. Sa tuak karena mangihut pe, naing manian. Ajar-ajaran mamang boru, ima akka yanakon ni berenamion. Olo tulang olo. Jadi son hata ni si tua-tua madok konon nami. Ador rasmen na tu ador si pora-pora. Penggeng saruma tua mamang boru. Uhut pe tuhut bawa pusa tu namar nini marnono. Siduk putih hami. Ido persinahul ido doa. Orang bermusik deh. Monang-monang mak. Monang, Pak. Oh. Atas saat nulisan na dengan dihamuna amang baru nami. Olo tulang. Nasi sumanya satu nami songon ulus kolong nasian kami ketulang muna. Sabil mamol mahami disun. Olo tulang olo. Jadi songon nokon itu cuma doon nami tu hamuna raja ni amang baru. Asal lemak men nasi lujuang lemak mai sobi nabuan natubu di barat ni huta nagabe pangomuan. Asima tu rohani tuatta setu dia mangalakka setu sima hamuna dapatan pangomuan. Tutu. Asa horbos di kota duk men na sapang nawalu parbutua mangalilit permata mangalu-alu. Di belia tu manggagat di barana do margalu-alu. Hata pasu-pasu siak kami tulang muna. Saya pema itu si majujung muna jala tua atau para muna jala saat mai buna muna martongani jabu. Tutu. Sa solu saat botian ni tikaras. Nunga sa benang ulaun parsarmatuan yang baru naimon. Saat meta gabian jala horas-horas. Tutu. Amang parmusik nami. Aning pasaton udah solong mahami tutu sambil mamohon yakka papunamion asabe dawang ma naho partusi. Madok uduran na. Tulang. Dinaro hamu mata potok kami parkelam muna di partikyo di persamaan madua ni na dua-dua namion. Di wak kamu do na marludu. Asi marohan itu tujulan nario songot tang yang me tulang marludu ma tujulan nario panggabean di hami akka pinoparmon terlumu bima di tubuh ne nion na pinapun sentot dimon. Songoni ma sipil ni todi filma poki baul persalongan filma todi ni sudiak kanapi ni pinupunis todi mon batu hat nama jadi songoni ma dihamu tulang nami manulang tongdo mau lihat gudang di pasar rohanami tuhamu akka tulang dibuat kamu do per gue pir do akka ulos nagajang
Ba, asi maruhan itu waktu itu songobor spil. Filma poki behol-behol pasarwa. Filma to dunia kana pinubosmon. Julu-julu maka dalannya kapasamotan. Di bahatannya kaulos dihamuna tulang nami. Nenggolan, dok teropong sude. Tulang nami menulang sude. Ulos nagajang. Ulos sitorok rabu. Asin maruhan itu waktu itu. Ulos na terpasu-pasu may. Ulos na pinasahap munay tulang. Ba, di pasu-pasu tu atamnya tujuluan niya karyon akka pinaparmon dapat na niluluwa jupang akka na jilalahan tulang songon na irokon ni akka na tua-tua nengro mahami marsoba tuhamuna tulang nami alay tulang mangelek kami marpangiruak kami tuhamu tulang bolo tuppe 10 jari-jari pa 10 sedes majujung las maroham hatani nama 2 nama dokon dah sudah pulih nak susak kupalia molo tung sungod dia ben nok karoro nami mata foto kamu katulak nami nenggula dohot manulak balas marohamu natulak kuda songoni majo jadi dihita nasa tabasa sebata tu tulakta mengerade hita amang permusik nami asa di pasata bejo soba nami tu tulang nami nenggula dohot manulak bae majo amang nahobar tusi.
hamuan ani raja jala pahupun namora. Tutakas doha muna, roha muna, tuhami tulang muna, roha muna marsoba. Las di pasat tamudo di sun. Mual na tiyo. Ang giya mo juran nari, setyo ma panilim muna. Siyang giya manang nitabetua diya muna akka pas hamutan na uli. Nang songoni, tangko-tangko na bulon. Siyang giya manangon, sa saudara matuboy na si Manuba ipulo mo ng si Panek Kulihuli. Hamet tong martamiyang mahamet tong materi bata. Siyang giya manang, natudulok ka muna dapat ang mula tiyo, tuturok ka muna dapat at japalan na lomak. Olo tulak. Lasongoni, di pasat tamudo tuhami, ima rinci situ suara nan sita di pamaretay. Kolang tanga marsopa banyak kamuna ngalas banyak rohanami. Las di pasat tamudo, songo si palas rohani amat taraja, songoni nangat suripada. Hai mima tong sondok kono itu dokon nami tuhamuna. Asa tinari na hutur nitari na hotor akada webeng-ebeng. Bisok kami tulang muna manotor risdebeka muna mari siepeng. Matutu. Diselani amang baru siang giya mas dulon nari. Di pas-pas tuam masalut na akka pinopar ni bera namion. Ang giya madaba akka na uli na denggan tudulon nari. Siya matari batama na mga lianak ka pas-pasuna tuhamuna. So nokon ni situ madon nami tuhamuna. Tebat di simalungun na persobanan di simamora. Salpu matungak kana lungun dia muna tubun yang boronemon. Sedawak ma akalas niroha. Matutu tulak. Asa sa nulisan adenggan. Sondok kana tua. Asa sa ni sulu ma saat tuboten ni tigaras. Nunga saat bedikar hamuna ada muna tuhami tulang muna. Saat meta gabian jala horas-horas. Matutu tulak. Sia dos nirohatta di nama kata-kata hita dina merjala jenatuari. Jadi bolo ada di baik ko panakokon nami daw mamartungan jauh. Alidos roha. Sesuai do akapakate otta. Bolo tung di sope di pasatame. Songeun gat ni baguri tu hamuna. Mangarupi hamuna nakot tu jauh hamu. Ba. Las maro hamuna. Ba nong sa taong dito nga to ni bagas nami. Kupasata majo songot baguri tu hamuna. Nga pasa jo tuopong. Imahasatan ni siak kami songot tulu tuni pagul mengadupi hamu di tempat Bicara horas yang baru. Jadi dang sukunonnya lagi dope. Pong duhay mangigili. Oh lo. Alana tu mga nabo hape perda siolan nami siya bere nami on. Oh lo tulang oh lo. Alana dong dora na pinukka ni bere nami on. Oh lo. Asa hubuk kahami lupung na ina dia majukusin na sa usikat Ido tami. pasah majukut sini. Ido tok. Mang nabo hape. Alana gudang ra di babungu-bungu bere nami on nakin. Narahay. Asa usikat tami jo. Ido. Jara ni ngai pasat tamu be. So kucinai. Di basa tikyo namang boru. Oh, ngabe. Anong me? Oh, pas miyak ngikucinin na asa nabor kemuna. Ani na tua. Jara ngau sikat tami be. So Oh, ko si tabuninan ni bere nami on. Oh, lo tulang oh lo. Tungbal ka jala gudang. Asa totong nyakay marningo. Benom muna do ba padosiolan nami. Oh, lo tulang posto lo ham. Ah. Betul. Ano? Jolo makatai jo ano. Ba matulak. Asa totong marningot tami. Na adong do hape na pinukka ni bere nami ok. Oh, lo tulang. Asa tetap pingot tami mulo niyan. Mulo tungpe. Na pinaturen ni pameretay pa sa to muna. Las doro nami di si. Alana mulo barangan no lo putar. Oh, lo tulang oh lo. Je mulo tungpe. Na tinoppan ni pameretay pa sa to muna to hami so pardosi holan nami sa bere nami on. Las doro nami si. Las pasataw mamang boro. Mauliate mati hamu tulang namin ang gulat do madulang. Gudang do niya dibuka na tua nuju di ngulunay. Akama sa kahorbon alinyom masudina. Alayak katulang. Molotupe. Ringgi sitio sora na pinatupa ni. Pamaretay hupasatami. Songop daw sil muna ni hamuak katulang namin. Las maro hamu na datulakku. Gabi amang boro gabi. Pengen namin. Pasatu tulang neng gulat. Ido. Pasatu tulang mana manulang. Ido. Ima tulak. Jadi Asa sa ulisaw na din katutu. Amang promotion nami. Oh. Iro na tuwa na. Taon ni parabatin na ulido berengos siya panatapan. Bam mas tio las padu matwa sahatan.
Ihamuna Pangulan ni Hulyo nami ala nong dapat pertikil laumangan. Asarohamu. Dapat saya ada marohata martanyang mahita di tikyon na paborhaton na tua-tua namion hami tungana persatokinani. Alan saya totong malehon sa dani roha di saluhut na pungon na marhula-hula na marboru. Asa totong boy marlas na roha di padinggan nasida ulon nasida di bagasan sa darion. Marhita Tuhan rede si pangano do sinumon pinatupannya siniroham. Pasu-pasuhon masih panganonon makoron gogo hai paso tu pamatang nami ganuk marsada-sada. Dikicang ni salut na Tuhan jumulo urasi hak misian hadoson nami. Unang alan di dosa nami si pangbati basa-basa na silianon mo Tuhami. Tangihan mailat dosa pa nami to depanmu marhita nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di bagasan kurnia mo Tuhan na doton di perbadi ya amin martua mangan. Martua jani hula-hula nami pangulian si Obing. Sonari partikyanon hupasata matuhamuna. Song-songoni tulang nami. Segala situ morang asa rapak kita kerajaan ini. Songoni ma. Sekalian merodong dengan tubuh nami sian medan nasarapa udur hita. Kasi pingon, dihita di paparan ni puta segala raja. Nadong na huda petami di siman lupukon. Naksoni ma pinasa pertikyan tu. Doang asa paling na boru markas itu orang. Nama paras duli. Jadi gabi majalah horas. Yang sungai mana ngihita paparan na puta-putua sa itong orang. Boru bere ibebere. Ala nung ngaro gora-gora siya perkeli. Ibebere na markasilaban. Baik kamu atong ronok sama nomu-nomu hula-hula. Olo tulang, olo. Nga bega bitulak. Jadi hamido mamita. Terus maroha. Terlumuwi ma di paparannya puta borsa sirmonggur. Hula-hula nami sa luhuna. Boru bere ibebere nami. Suang soni robongon na siya medang markasiobing. Asa saudara kita nalaho mangudupi gokko jo ni pamorota di bagasa partikyanon. So ngonima pinangido tuita do hormat mardongan mauliate. Mauliate. Ala nengklo nama hula-hula nami pangulian markasiobing. Asa ditemu-temu nami jo amang permusik nami. Baik kamu maju naho partusik. Mauliate ma. Dituhatta terlumbuy ma nang dihita sa luhuna. Di nang rohami na mga dopi gokko jojo muna. Hami markasi hoping. Olo raja ni hula-hula. Nung sa hatami tupogo ni alaman muna na mga pang na mga juang siganggom na si sinon. Arong do di buwak kami huti-huti. Imaharwa pirdoho emermardudu. Asaw pa sa tami jonate. Ang guru. Amang pardua pajus. Amang namalo nami. Asaw pa sa tami jo. Emermardudu doho akasi pernito dito kan pinubus nito dinamion. Bay maamang godang na hobartusi. Saan?
gabe majalah tame tu hamuna harbuepir doho emena merludu martangi yang doha mentu di bata se merludu matutu di hamuna panggabia parhosason paso-pason niamat tadi bata asa dohono naima songon nedok situ tua asa pirmen na pokki bahul-bahul pasalongan pirma to dumina salu na pergelengon nami luju-duduma dalan ni pangomongan songon ima dalan nami ima na pasahaton harbuepir tu hamuna salu na amang buru nami mauliate jadi siaku niake amang buru sesuai do pakadota pasahatu perhitu ni pasu-pasu mahami soni yang buru gabe majalah horas bolo sonon baba homojuhun tarlumoy ma di hamu salu na raja ni hula-hula nami tabori hamu tulang hata nami ima songon na pasatun harbuepir soni ba nami katulang Gabi majalah horas mo siya kami tulang meraga segala. Mono petukola natari sa nibek kamu ale mo siya sa pupe dura nami. Alay buhay no nogga no pita. Pasaton hatan nebe en marludu do boras spiritodi inarohan namin non di siya amin non pasat pasu isi hatan ni boras spirit namin upasa time matu amu marahula berkasi ob bingu dutia maka nahopar tata ide petong koraja. Sada hatay tamang situ marang gabi. jadi songon ima sangat madiamu sudah hula-hula nami hatau kamu kerja nami taringo tu harbuepir na tapasahat sisa dahata ma gabe horas boru nami bere serhata mita gabe horas jadi songon imang buru di perhitian di pasu-pasu ate nahu pasat tami di bagasan pertikienon tubuh-tubuh ni lain amio romo sol lima tabba manusada tupa hoppu pangguaran Pahupu pangwaran. sada mando persanggoma tubuh-tubuh pahoppu siap boru pitu ma pitu menang di luluatta ido tutu biak kabereku rohami di sonak katulangmu imana si alamang bulingari lekon tuho enro ani klara go masih tutu dodok konokku nyo pasari do lekon ale malo hubereng do nile ni ahan wang gebe songotiro nang ibe berekon narakuro jalo ho hubereng sipak mu hubereng na berupeng kasi jut tuburel bolong ngama teh dua lekon ho mana gebe lapar pungun ni akka itu monik kurohal ale te parroha masudi akka bodonami ongko ho do amarula kula kaman do atau siang gia mengerti sadari berekku au nang pirkoko kejam hera kejam tu ho masutu si holok kudi so dia pe ulos na boy tarpatu tulangmu siang gia makarhon na uli makarhon nak pasu di jarok ka debatakat temyang nami dioloi sudeka pangidon nami ang giat ak kajolmana nabuy hamuhadon nabuy pangulayan si toro pahopu si toro anak si toro bor mahamuna sude arang palau boto gajang madu ata berekku paroham sude berekku da non maloho papungu anak itu moda Tulang. apa sorohku si berekku jadi ima mau lihat ma songoni ma takku tu tara anak jadi tu berekku mau lihat ma rokon okula siro aku merek kamu akai berekku apalagi ho anak kisya molo di pertubu boru doho ale molo hubereng berekku molo pabena nana mo bere yang gia ma bepekter ma tuo berekku da ilupo ho sude ni rokki je jangi ma no nakka ba pukki sude bere selo ya jar selo pur ma sude ka ba pukki da berekku da soni be hatakku je bet ni hatakku amu sude ka berekku mau lihat ma jadi soni ma jadi ang pandemi kapasu-pasu ang giat marurak perbu ya kapasu-pasu siap kami tulang na bama jo godang na hopar kusi bama ma
persen musik no bartusi. Budohonokku Bapak Sama itu sih Pak. dang tiro ulaunon anggo soho na paninggatun alanyon posdur hakku terlumui ma di keluarga besar Poparenyo Putih Batama posdur hanami nekot paningganon mo manti Bapak unak kalau saya udah batarida masa tu ujungna jadi ison patu pahami di son songon ulos siap kami las maroham pepeng sorma dua maho pature-ture adat na arong di marga silaban na arong di tonga-tonga niluton. Jadi amang pada nami aso pasatami uloso tu na pature-ture ulonon paen godang na uson. Jadi so dino kupasatami itu hamuna ulos itu rabu bolo petung na hurang siko di lalaro hamuna songoni maharotik kina siang gia matu hatta totong na ngaliat dame tuhita ganu marsada-sada asa songot torok ni ulosom matoros ni rabu ni ulosom matorok ni pinopparmuna pelagi ma dia kana pinubus ni ton dinamion songoni mahata nami tuhamuna pergelengon nami marga silaban Mau lihat. jadi Ka nabi nuan ne kubur-buru mono petung jolo. Nyon aka bore nami namar peribe no di kamu mangkongko mahamen no katulang na segala dos semua orang sadado rahu burumu majo pasatam sama katain nasi namar peribe. songoni tulang gabi majalah horas majal gabi jadi songoni ma diamu boru nami usom mamu akana buru usom mamu ngadu surat Anak nami, dohok boru nami. Rohami ison, akka pariban ni omak muna. Dohok sudah akka boru hopping na ison. Dohok doa anak nami ison, dohok akka edamuna, anggimuna ison may sude. Akka pinopar nami. Bejetuk songonope, nabinuan nami. Otik so pujion, godak so hataon. Ba nanibon namyon, sayang giyak matong, asimon tusira, tonggimon, benom muna hugula. Molo na binuan muna namyon, nang doho do. Omak muna hulala na majujung online, ison na manupaki hamu akageleng na. Jadi, dinggam matong baik kamu on, rak mahamu. Manang nahulia bebenom muna sa otik sa boras sa nakar boras mangalang mahamudo ni buwan ni tulang muna naking boras pir om mabay kamu manang namarsi gabas na martangi yang mahamu mangalang aka borku do aka anakku do aka helaku so apa hopuku sudeda tuk songoni penya biwan namyon songon nahudok kono te hulakon saya simo tusira tonggi mo kubula benom muna tupahon niya mata parding gabasay batuk songono penanibuan nami wahabe no dapat kulit nami ka helaku do aka boruku do parmay kun mangison ba tuk songoni pelas marohamu na majalo da Oloy nong. on rohami siap nahupapung hami terlumobi hami siap peparan ni opung serpan batung sosadia penahubuh kamion basayang giak mama masu-masu tu hatta sayak cimot tu sira tonggimot tu gula beno Matutu. say manggoki na huranggo mon gula hono muna yanak nami doho buru nami dihela nami dok parumen nami sailam tu sada na marohamuna paso-pason ni tu hatta ang giak boy tarida dengan pangalahon ni na tua-tua muna naung
tinoong nito hatta duasa unang matarida hamuna naung itinggalhon akka bapamuna do omamunaon sailam tu gomos na mahamu martangiyam tu sada na mahamu basa yang gia matutu di jalo Tuhan hasadaon ni rohamuna mangido tutu hatta di pasu-pasu mahamu hanot tujuluan nyarion lam tudenggan na mahamu tininggal ni ang kinibabawa do boru bamauliate ma si boti mau na makatahot tuhamuna bamauliate ma Aku pira kuboto do no putudu hak na meron doon. Yung tuksoni pe iham makapara makro mai. Udah. Daw to na aku terus mulai jadak sa tiga meron tupen aku makirakan. Do ito pe do lain mo ang borun ako paket. Yung tuksoni pe haroro na midaka para maku. Soto da ito da. Masirang bahida ito katay bahida. Nari tanggal 10 saja budoh itu sehat dong makatay doh kita kasir aku mangido to imare itu katanya yang itu sehat itu minuman do bawa itu apa tersong kok mare bawa itu nare ku bege sono ko itu jadi masih do ono ku silma jalan itu dah sa mate be ku beda olan ido do ono ku sono pe hami haroro nami itu susah dia pe haroro nami mabereng na itu dah kaparna maku silia kamekon ada amak nikah siadang gida Oleh. Sidang kay botamu manana ulaw di hamu kurasa nang napamanggaw lubi mahurasa hita pada nasuluha apala na puruma dang kida Oleh na puro na. akidang kida biabe no se matanggap ko panguma kustang yang karapas ya adang kida maikirono pasahan silua
Dari Sony Tarlumobi siya kami tulang marga sagala. Tarlumobi di hamu kamang baru kutar mobil ko matanti. Nang sonya kay botok ko sa luna. Niya torok do hami akaran tulangmu. Alay mo tung torsopiga pe hami mo na hadirope nang Roma sudia katulangmu. Sonya baron nami tu lay ko matanti do botok ko natanti. Jadi mo tung song dia pe peron nami las marhamu ate napatoropok kamu hami diuduran ni permate nilai ku ima amalis beton. Jadi lah Sony madi hamu ngurna marga silebat. Allah tulah. Roha misian hula-hula ni marga si Hopik. Dia ka jojo di nasar madua. Parjolo dohonon nami hatani harbe pir emena marludu. Emena marludu do gatini boras pir. Jala boras pir do gatini marludu. Si dohonon nami siya kami tulangmu marga sagala. Marludu madihaw panggabian marludu parhorasa. Dia ka marludu dia ka hagabion. Kata ni boras pira sa sokon dua sa pir men napoke. Baul-baul pasalonga. Pir madi hamu na salu nakatodi. Jamu-jamu di hamu dalan ni kapana moda. Ima hatani harbuhe huti ni kana tulang. Hobartusi dia ka mang boron nami sileban. Nang pe soro aw na budari tongkoraja hami hutangi do hatan tongkoraja. Opa ma si pataton na ya karaja nang boru. Molo pe tung sada sila pagado kamu dua sila papuli. Sada hamu ano kasahatan sudi mahamu tong marga sileban na dapotan. Allah tulang Allah. Kasahatan na siya kami. Siyan tulangmu tulang mangihut ni marga sioping na upati. Persangko mamasada tutubo ni lekon. Anak na, tu anak na. Terohamu sono na sa huli ito kami no. Sada hamu. Sakang anima. Parjolo sada matu. Buak kalahi. Iya. Dia lahi Tutubo na siyan anak. Son. So. Sada ma persangko matuboro ni lekon na sormatuo. Sada atas nama boru. Boru. Hamu. Siahan. Iya, tuboro. Ma. Mais. Hami tulang na marga sagala. Napasahaton ulos. Asa dapo songonin na dua-dua. Napura masyang gajut. Gabir siya sodi. Hami tulang na marga sagala mangulos si badan. Deba tadi na sila mangulos si todi. Baik jogodang na hoparto si. Bagi ulos si. Lihat. Ma. Poran nami ma hatan na tutui mana si pataton nami ang guna makatayan na mangguhiyatakan na uli marga si Hoping ma. Allah tulang. Asa ni hulhulin na bonang ritar may tong borang ni Jala. Dapat dia mo hato na niluluan. Jala jupang hato na sinala. Matutu. Tibomen na tiyang ni Rumo, tibam ma tiyang ni Sopo. Magabi lekon, mabuan umur na sormadua, unggabiak kam salun na pinopar na poso. Matutu. So ni mahataki, dia ka pinasama mo si hataw tu dunga sa palay na buru margas morang. Song di do terlumubi ma di hamu pergelengon nami manang pebere nami marga si Hoping. Molo pe songonon di pertakut di mata ari. Torok sopiga hami songon na patoropon. Di perlakom muna marga si tumorang. Ba asirohan ituan tuari-ari na mangihut. Sa Roma di akka ulaw na uli torok do hami akka tulang muna nalaw patoropon di akka uduram muna. Molo pe non na songonon di percongcong nami. Bemarboha bahewan ma di hamu kabar kelang nami marga si Hoping. Sidok buti kami. Jadi songonin do di hamu pohon nami marga silaban. Allah tulang Allah. Di son ro kami sila tutur. Ala takas ma songok kami ma tulang na robot. Songon na mangihuton haha perhudul nami marga sagala. Hula-hula ni marga si Hoping. Nabudari sardo barita jala purdual-walu. Sahat na tuhami barita ni bere nami hon. Nung sormatua di hari-hari nang lewat. Di sadariom ma hari na uli
ari nadinggan la pabor hatot tamay mana tujulon di Tuhan na. Jadi di son nakaningan rodo hami songon aku muna mabuan gati di eme na marludu Ala pungal. boraspir sayang giap ma tujulan ni ari di budi-budian ni bere namion dihamu akka pinaparna asa dapok masongon hatan ni namatua asa pirma poki bahul-bahul mapasaloman pirma tong dihamu sude paparan ni bere namion di pudian na lulut dihamu dapotan tiak kapasarian Matutu. jadi di son sesuai dot hatan itong goraja opak ma sian hami ulos. Jadi alang ngasongoni naking di ben hapar hudul songon perdalan ni ulos ba kurasa bados ma tahi ni muna dia kapargalang na marga silaban unang arong akadipanaritaan Gabe. sinakaning gabe matong pun. asaw pasatan Sada si anak, sada si me naing pasaha ulos na katsang mahami asang giya marhiteon ulos si Toro Rabon di pudian ni bere nami marsugo dia kapinoparna asa gabi si perpinoparna toro pon tujulan ni aron jale si Bogor bae ma godang na hobartusi Pum. asa horbo di Banyara ma di Palua di Babara menang di dia pihaw marsugo maringana pinopar ni bere namion di huta petong sumahua di belia pe si tokamat tong marmara Matutu. asa sahat solu sahat tuti garas nunga sahat seperti kenoto ulahon ulah persari matuaon ni bere namion sahat matugabian jala horas Matutu. boti hami sa marga semua orang pasahat kami ma uduk natu marga sobik Pe siya kami apong marga sagala holan na upati na terpatola sa ami. So tung adong panaritaon di hamo. Molo piak ka ulo solong di tulang marga siopingan non. Ulo solong siya kami katulang na lasran daging mo marlupulo ton di mo. So ni manon na amto marga sileban. Diyo masat tayo mapartikin no to ang na marga siopik. Tong mahami tuak kapargalingon namion. Ala tulang raja ni ula-ula. Hatan ni nama dua madokon. Sada silog papudi, dua silog pagarong. Bolo penot tung sada. Hasahatan ni pasu-pasu. Nabuhi terpasat tami tugeleng namion. Laksmaro hamuna salu na pergelungan nan marga Os maroham tulang na lagu. Tole, atur balisan. Jadi soni ma apung ludu. Bam majo. Ho majo mana gudang ta. Aso tapasa pasu-pasu tugeleng ta. Di hamu pergelingon nami. Asa ho pasat tami. Ulos solong perhitian di pasu-pasu. Tu hamu pergelingon nami. Amang. Pasahaton ulos solong do makopol. Sekalian. Atur kamu barisan. Nungabe. Perhitian di pasu-pasu. Tu pergelingon nami. Bae ma musik na. Naho bartusi.
kerajaan hula-hula. Rodo kami marsoba tujulo muna alay martang dua kami kerajaan hula-hula di berkoro kami mang nasungod dia kageleng mo molo tung sungod dia benong dalan yak kasoba nami tu hamu kerajaan hula-hula nami upung nami periwan nami batung las maroham hatan nama tua na bantung tasuk ko pulin nang susak ko balia mo dak sukot nauli na dinggan nang so papen na so sadiay jay tumang nasungod dia benong dalan ni soba nami soba 10 jari-jari pa 10 jari majung balas marohani muna kerajaan hula-hulak kudo ak kapariwak kupuk sa sagala do si tumorang songoni majo si dohonon nami tuamu jadi dos rohatta sabor hatita manau-banab hula-hulata do ak kaupungta ngomatta saluhuna banamang permusit namin na hapartusi oh di julu atung bapak satu orang majulu saya Naku manu sangat dalam robe nang hali susumi lawak karo posonuki molo Tuhan parhat asau mandok hatana ikosang sai saltoi sai saltoi sai saltoi Gambe mabiara bisi mangaluga hosoruki ai Tuhan kudonaki ai tugodang bebusuki lawak karo hosoruki sai daudoi sian lakuki Hato marlo jongdo solu kutu labu Ana sora Naso adong beda potan susah ani Tudos tu sinang pergalapi Lawan dapot surgoi Si padana lodong doa Sohaluga Galubangi Turiyama Porusaki Ikon huti Yok toto Jesusi Nampe di dalan Laut surga Diiring Yesus di sini Iro Nasopa ulah-ulah Godang bebusuki lawak karo posoruki sai daudoi sian lakuki hato marlo jongdo solu kutu labu pada sora I saw adong beda potan susah ani horas
Ari Bapa ni dari sordiok pungate. Jadi songoni mari hamuna amang buru nami. Tadama mu tutu anak namora jala buru ni raja. Rohamu madautok kami hula-hula muna. Tarida songonot nama tua ni hutur dakka-dakka merdawa bulung-bulung. Rohamu marsoba tuhami tua depan nami. Rapor dokot mardongak kebeng. Anggia matutu. Dohon nami songon hata nama tua. Tua nama rahal tumenna nadia gatat di robean. Horas mahami hula-hula muna nama jalo. Gada nama tok damuna sikaya nama Matutu raja ni hula-hula. Las marhite di patu pahamu da tuhami perjabaran. Songo juhut nama saudara. Anggia matutu tuari namangi huton. Sehok marihita kapar pamilyon. Tanggo nang kapar saudaraan. Las terluboy mari patu pahamu duhami ay sitio-tio. Sepalapok hosaloja. Anggia matutu. Hulo dutamu dapotan multio. Hudolok kamu dapotan japalan na loma. Matutu raja. Asa dohon na masawan hata na matua na madokon. Hata ni paso-pasuan si hiti masih hopa hotang meropuna. Otik sosadia hata nami marhiti paso-pasu. Tu hata di batama manggoki di hamuna pasu-pasuna. So ni mahata sian hami. Buhata boreha makatulak. Sarata maita. Lengon naik marga sila merehut tempat kau shopping on. Nggak dapat sokon dua pol tak bulan si manggule dapat sopa tulang marga saya openg. Dohot tami akat tulang nama oleh. Gabi nani ulamu. Sinu papa na parputuno. Hudolok kamu dalam patar paraloma. Hutarua kamu dapat. Marmiak marhite pang. Jabar na marmiak na hujalo. Marmiak matong nani pahan tangamu. Margabi nani ula di balian. Marmiak di huta nang sidapoton. Atong hawalata makamalate hamaron nami. Hobar na pinasahap mo na kasopa-sopa ringkis dua soray. Doho dia kaait na tiyoy. Adok kata na ito madokot. Hata manipuli masya kami. Asa taon ni sila lahi sa minggu na kahabangan lagi. Sadari humangula marga silaban. Pitu tao kau mangalangi. Di mahata siya kami tulang rorobot ni marga shopping. Kumasa tami ang boru hataw tuamu. Arupa naking doho tu sa ada pangalia buru hita te. Tu marga. Dangbe. Langsung ma. Baga mabek kamu na. Jadi Sony ma, dihamu amang buru nami marga silaban. Mamereng partikiam mahita te. Sesuai do tonggeraja. Natado pun nang pena soro tiba tonggeraja tong doiba di patu itu. Songo dia nakingan napatu. Na pinatu pamuna tu hula-hula muna ima sada panglaboro hami tu marga manulang do manenggolan tong masongoni pasahat tamuna tu hula-hula Kalau marga pasahat jo saya ada jo kuci. Kuci na saya ada ko tetak dok mabuk kuci. Oh pagurus manganon. Oh itu tuh. Pasahat tahu mak? Pasahat jadi. No, ima omma songo paguri. Gawe horas, omma paguris panganon. Oke. Laju mak. Jadi terjalan mau kuci nih. Saya Pasat tahu mau jolo kuci nih. Halai hami mambakian dang gawe songon hape. Simple hian nama penon nami. Bama. Maksud tu jalo saya ada kuci. Dia uma kuci nih saya. Jalo. Dia masuk dia nong. Bama. Isa na masuk jalo kuci. Jalo. Nung bolo nung sa di torbay bolo na sikop sudi sikop. Oh lo. Nunga. Terus dapat nami mana? Sono sotik, asa hera-hera arong ngotik, ala hula berhula-hula rohami. Pasat tamu jo, hutulang segala. Jolo jalo majo nyon nata jalo nanope. Oh lo. Edo atong sone ma di hamu pergelengon nami berksilaban. Pasat tamu ma napinukan ni iboto nami doh napinukan ni lain emon. Pasat tamu ma sudah. Mau lihat maraja ni hula-hula. Kata jo. Bolo mau lihat maraja ni hula-hula. Sak gorang uju di ngoluna nion helamon nagula nga dibuka. Nyoma bereng akka pinoparmon na pinupusintot. Gabi horas gabi. Jadi bolo tumpe gringgit sitio suara na pinapupan niya pamata papartay pasatami kesimpulan na sudia do akamas may balas marohamuna raja ni hula-hula. Gabi horas. Pasat dia. Iya, udah timah manusia. Jadi sone mate ala ketepatan merdungat turu hamete. Oh, Si sada berada tadi huton. Pasah maju sada tu peparannya puta guru baksa. Ai dia.
tung songonian non waktu namar sipanganoni hita pasatamen non akay dalas dohon dekke namo mo tuha mo kaperkelongon nami las maruhamote Oh, lu tulang. gabi majal horas jadi si titio ni mate amang pada nami asa ni tahuin nek tio batu panuhatan asa dapok menauli dapok naringgan bay amang si tio nai las baru muma tu hasahatan. Songoni ma. Hojo bang, mengalanjut to, mang. Diamu boru nami, be kamu matikar, ala marsipangaron nama hita. Saplopat Maret 2026. Ia opung nami margoar mai opu margadu. Ia opu margadu anak na opat. Nomor sada opu tarumun. Nomor dua opu sopar. Nomor tolu opu pamutangan. Nomor opat opu nyual. Ia opung nopor nau peperhami ima namargoar opu pamutangan namangalap boru ni rajai boru si mamora ima nagabe bona niari nami di ulaun saur matua di Abang Namion. Ia opu pamutangan anak na pitu sada opu karimun dua opu herti tolu opu leder opat opu pikir lima opu manunggul onom opu patas pitu opu dupan. Ia opung nami nama mo perhami ima opu leder nama ngalap boru ni rajai boru marbun lubang gaul ima nagabe bona tulang ni ulau parsaur matuau ni Abang Namion. Ia peparan ni opuleder anak ni opuleder lima opu budi kedua opu maju tolu opu riyama opat opu tiur lima opu roni. Ia nama mo perhami imasian opu budi nama ngalap boru ni rajai boru nainggolan dohot boru manulang ima nagabe tulang di ulau saur matua ni Abang Namion. Ia opu budi silaban anak na welu sada opulena mangalak boru ni rajai boru manalu nagabe hula-hula namar hahamarangi. Nomor dua opu Clara Doli nata pado-pado dia pala tikion na mangalak boru ni rajai boru hobing ima nagabe hula-hula di ulaun persaur matuaon ni Abang Namion. Si nomor tolu ima na mangalap boru ni ia si nomor tolu opu ni si Anita ima na mangalap boru ni rajai boru malau nagabe hula-hula namar hahamarangi. Naupaton ama Jackson na mangalap boru ni rajai boru tanggang boru si Tohang nagabe hula-hula namar hahamarangi. Anak si nomor lima ima ama liber mangalap boru ni rajai boru si mamora nagabe hula-hula namar hahamarangi. Nomor onom ama Tiana mangalap boru ni rajai boru si bolun nagabe hula-hula namar hahamarangi. Nomor pitu Rustan Silaban na mangalap boru ni rajai boru si topul nagabe hula-hula namar hahamarangi. Nomor walu marguarhom mai martua silaban jaladang marhasoho tadope sahat di basar tikyon raja nami. Ia iboto nami namar hamulia tuanak ni amang boru nami na parjolo mai manalu paduahon pajahitan patuluhon pasaribu paupaton manalu
palimahon si matupang. Ia nagabe boru na tua-tua di ulaun sor matua ni ima nagabe boru matua di ulaun ni sor matua ni abang namion. Ia upung Clara boru nama mopar dainangon pangitubu ima inong boru sagala dohot boru situmorang ima nagabe tulang rorobot di ulaun par sor matua ni abang namion. Ia pun Clara tubuh na 5 halak. Sada Bapak Clara mengalap boru ni Rajai, boru tapu bolon dohot strip jega. Ima nagabe hula-hula na poso, diulaon sor matua ni abang namion. Na paduahon, amatio peta, mengalap boru ni Rajai, boru manalu, ima nagabe hula-hula na poso, diulaon par sor matua ni abang namion. Napatuluhon, ia boru siak kangan, marhamulian may tu anak ni amang boru nami, ima Rajai siahan, nagabe si matua ni boru di ulaw ni abang namion. Anak si nomor 4 boru, si paidua, marhamulian tu marga tu anak ni amang boru nami, Rajai marga ginting, nagabe si matua ni boru di ulaw ni abang namion. Boru si paitolu marhamuliom may tu anak ni Rajai amang boru nami ima marga si ringo-ringo ima nagabe si matua ni boru di ulaon parsaur matua ni abang namion. Ia opung Clara doli namion mar peparan ma 2 anak tolu boru 2 permain tolu hela pahopusian anak 4 pahopusia boru sia. Penguma pinopar ni opung Clara doli 23 halak. Ia opung Clara doli tubuh di Huta Tua tanggal 12 Desember 1956 di Dolok Sanggul Huta Tua. Marhaosohotan may bana tuboru ni Rajai ima beruhobing di tahun 1921 jala marujungolu ma di Arsilasa tanggal 10 Maret 2026 di Simalopuk Parbuluas sada jala di Suatem ma di Parbuluas sada ima di Bagasa sadaron genap ma umur ni natua-tua namion abang namion ono puluh sia tahun songoni ma hata songon jujur ngolu ni abang nami mau adong kan lebih tarahurang mangidoma pami mau liate madi Tuhan mau liate madi hita saluhut na horas Dongan sahuria ni amangon na do hami na marhabot ni roha di parmonding ni natutuaon molo natutuaon sada natutua termasuk ma penasihat songon di lingkungan dohot dongan sahuta godang do saran sian natutuaon sarang nandenggan na boy situ panami akan nang poso. Jadi holan boy pasat nami doh hami berduka. Jala di keluarga na tadikon na tutuon dihamu sude aka pariban nami. Manang lain nami gomos do na tutuon di tigongguluna mandok tu kami pas ingot tamu aka geleng nami. Hatana holan sada do. Tong mahamu marsada ni roha na maraha hanggi do na mariboto ingot ida do lain nami ate lai si Clara unang Olen namo. marsada ni roha mamu molo dihami pangiro nami di partua ni tulangon tambah marsada ni rohamu tambah boy hamu tu dengan ni hari tu nasogot kang yang nami saya tambah merejeki kamu Olan soti dua tas kami sadenai molo songon pasat anggaran anu amai di Medan mapasat nami teh anggaran cian STM do cian lingkungan pasat songon di dona tua balgannya tiang rumah balgat tiang sopo ngabalgah jala ganjang umur na tuan ganjang jala gabe mahamu natinan ikon akan oposo Matutu. asapinatik ujur tutop ini tapian
Tu dia mau malaka satu si mah dapat tempat solia. Matutu. Pinasat matu ketua, amu mau menutup. Tung tiur do tutu songon mata ni ari rodak songo bulan. Tio tutu songon mata ni mual jadaritar songo bonang digala. Dina mangulahon adat parpudi hita tu amang nasaur matuaul. Anggiat matutu. Akadosa pangalasan niya amangon at dorang dingoluna. Saya di salpuhot tuhat tadi bata. Jala dito kumemana tuinganan hasonangan ni obar songon hapor sew ni hita halak Kristen. Suwak songon ni manang dihamu sa luhut na paparan ni damang nasaur matuaun. Takas dohubo to hami buah pakukop mu marnulak no lido damangon tiwakaw marubat tu rumah sakit. Hirim do tuturo hatta. Anggiat lumering damangon yan dongata mangulu asa adong ihot-ihot ni keluarga. Alay pos rohanami tutu dihamu sa luhut na paparan ni damangon. Naung disuatun da todo akan adenggan nauli dihamu sa luhut na. Anggiat matutu dapat dihamu songon ni oputan na parjoloy. Songon mata na ribicar mahamu tutu bolo di purba. Jalabitang na marsinodang matong di pastima. Siukap harbangan mahamu tutu molo di jolo. Sibuk kapitu julu. Si jaga pitu jay madi hanguluan si ganupari. Saya si horus na lobi mahamu si gohi na longa. Ditonga-tonga ni keluarga. Songo partataring na suramitok. Para makso balunon. Jala parsakalan na suramahiya. Molo tung juang pehamu sogot di langit. Lan-lan matok songo naik towa. Si toguharihir matutuhamu molo di dolo. Jala siupat borotan madiadaran. Songo parmahan. Nasiat pangidoan. Jala na bolas pangalualuan. Asa terdama tutuhamu anak ni raja. Jala boru ni raja. Pahopu ni namora. Naingot di uhum. Jala siolo ipoda. Sedang tuktuhan batu dakdahan si bora. Tuturan at tong datu. Ajaran na maroh. Baris-baris di gajah madirurani parbuluan. Jol mana maragama dohamu tutu. Debatama at tong baik kamu pangalualuan. Asa sahat manauli sahat manang nadenggan. Asi marohani Tuhan. Didongani mahamu mardalan siya tapahan sahat rodi uluan. Asa dihabis sarak kamu tutu dapat persaulian di hasudutan dapat pasamutan. Ditonga-tonga petong dapat akal bagai sama. Asa jupang maniduluan dapat najinalahan. Asa dohonom masongon nidok ni natua-tua. Tinabahaw toras bay sopo di balian. Halak na burjumar na toras. Say dapat dututu akka parsaulian. Matutu. Asa sa ni solo masahat tubotean. Toho mayat tong di rodang ni bulan. Say sahat bahito liling mangulu. Sahat panggabian. Toktong madigonggom Tuhan. Matutu. Mauliate ma di tuata mulat na kita terlumobi di natua-tua nami na mga leotiki di hami dia pala partikyos sa darion. Olo mang olo. Ia molohami tutu sian dongan ali-ali jala dongan sa gareja ni lainami Bapak Reban ginting dohot ito nami Mama Reban boru silaban. Mauliate ma tutu dito hatta perjolo wasatami ulaon namar habo ni roha. Rodo hami dison like ku. Rodo hami dison ito napatuduhon na sa pagkilala do hita tutu ima dihabo ni roha mo nay di parborha ni na tuat-tuat taon. Jala inaporsea do hita tutu. Ikon hamatianido dalan lao menuju hanguluan na suara suda. Rak martangnya kita tutu asa tutu sahat. Amang nataat tapado-pado apalagi ikon hudul siamun di debata. Jala gabe suruh-suruan non si partangiyang terlumobi di hamu goparan na tinadikon na. Matutu. Jadi molo hata gabe hata nauli nga apalatong torop na ipe tutu di pasahat akat siraja nuluan dawat akat siraja na torop di hamugo paranna. Asa honon nami matong son ni dokon ni si tua-tua
Jumulo masa 17 asa 10 alu. Aka hata na uli hata na rin ka na pinasa ni si Rajuluan tuha mo sa daryon. Ikon ape matong ya baramunay. Hot di bagas roha muna. Hot martongan jam. Matutu. Asa tutu saha ni sulu saha matu panggabian saha nang tupar horasan. Asa saha matu ito sudah mangulu. Saha tu panggabian. Saha tupar horasan. Tuhat tama na mangaramoti. Butima. Matutu. Jadi kami di sini mewakili Pungon Marga Silima dari Medan. Ya mang, ya mang. Jadi kami di sini mengucapkan turut berduka cita atas berpulangnya orang tua kita yang sarumah ini. Jadi secara khusus pada saudara kami, adik kami, Bapak Reban, keluarga, kami juga dari keluarga Marga Silima turut berduka cita atas kepergian orang tua kita ini. Semoga sudah banyak kami dengar tadi dari hula-hula, dari tulang. Semoga apa yang didoakan dan diberkati oleh tulang kita terjadilah pada keluarga ini. Kami pun nanti memberikan ganti ilumanetek. Jadi selanjutnya nanti kalau kami lagi datang ke rumah, setelah kalian pulang dari di sini sampai ke di Medan, kami datang lagi memberikan kata pergegeh. Jadi disinilah nanti kami sampaikan nanti kami tandanya kami ikut berduka cita atas kepulangan orang tua kita. Jadi sekali lagi kami ucapkan begitu juga nanti kalian pulang ke Medan disertai Tuhan, dan terima kasih. Boleh hati sama protokol. Boleh ada. Jadi buat kita, sistem solo, saya datang kita, ay sordo wakil kitu, baro. Ayo, mau lihat ama di Tuhatta, mau lihat ama nang dihita sa luhuna, luluan na sa urumatua, disok, hami sian estem dos roha, dongan ni amang FL siahan, boru silaban siat tebing tinggi, Bapak Kesia, kebetulan ketuan estem nami do, mulutuk piang kota sonari naro las marohamuna, di keluarga besar Opu Clara Silaban, masa kasdo di payuti utami, perjalanan niadat Nabi Muna masa dengan tuna tua-tua. Mulu siak kami dongas sahuta madok mauliate do hami tu hamuna. Di baik kamu do uhum nadengkan uhum nauli di napaporhat na tua-tua. Pangiduan nami sian STM tu hamuna Bapak Kesia ngatung gajang anggo akohata di baik kamu tu estepta di akana ulau songono akana uli nadengganima baik kamu tu pudian nyarion di napaporhat adat saurumatua ni natua-tua tao. Pos dorohan nami di hamu saluna. Holong na siya tuhat tayo na napakyom muna napaporhat natua-tua. Di sialani dos ni rohamuna tangyang nami tuamata na martua de bata asa di pasu-pasu tuhat tamahamu saluna pinoparin na tua-tuaon songon nauli na dengkan na binayamunay. Asa di dok na tua-tua hariara no bonana hariara ng dakana, hariara ng bulong na. Nung gabi piraramana, ang gabi ang mahamu sa luho na kapinopar. Matutu. Asapin natin ko kuturi jolo ni tapian. Manak tu dia biatok kamu mangalaka, tu sima dapota persaulian. Matutu. Di hamu keluarga Bapak Kesia. Songon anggaran dasar san estepta, hamu do ketua, jala hamu do na mimimpi kami. Manak sadia balga be anggaran dasari pasahaton nami manon las marohamuna songoni nak tupak pribadi nami narorison mulutuk songono pehami na boy mengawakili sian anggota Nestemta 150 kakak lebih las marohamuna asa dohonon nami songono Indonesia tua-tua si titik masih opa hodong lais ni rumah tuk songoni pe tupak na boy terpasahat tami mangurupi hamuna amat tade batama manggohi pasu-pasu. Songoni masih kami estem desroa.
pinasaha matu amusya. Lah diring-iring jala diramoti kita satu sadarion. Ima diulau persorma Tuhan. Ini tulang namin na burjuan. Terkhusus buat seluruh keluarga. Ompung Clara Doli. Sadar rohamuna dinalau paborhaton tulang nami na burjuan. Diho paki ho padimun-dimun punguat tahun PPSD Kota Madia di Tinggi. Kodo wakil ketua da puang. Kodo mengajar-ajari kami saluhutna. Dah. Tangyang nami tu sudi tuhita saluhutna. Jadi pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna dengan sadaru hamu pawarhaton tulang nami na burjuan. Asa sunokon nito tua menurutkan nami. Balgati yang ni rumah, balgamat yang ni soko. Nung gabi sa rumah tua tulang namin na burjuan. Opuk si Clara Dolion, gabiam mahamu pinoparna na poso. Matutu. Ison, rodo hami, paki, punguan. Tuksonop haroro nami. Dohot inang buru silaban, oma ni si Kesia. Adong dihita, natapuk kadai anggaran dasar ni punguata, do tupak pribadian nun. Songonipit, naboy tarbay punguan, do tupak pribadi, naboy upasat tami, mangurupi hamu. Songon natin, tuwa nun kung namin sitit, mandido pagolang-golang pangaron na. Tuk songonipe, naboy tarbay kami, tuhat tamamangguhi pasu-pasu na. Matutu. Butima, muliate. Tetadok parjolo tutuhan di bata anggota nagkicangi di siala baga do ulaunon parborha mi itoon di bagasan sadarion tuhoma ito selamat jalan maho ito rap maho do edai marsonang-sonang di labung ni Tuhan ito ku selamat jalan maho da ito Tuhamu aka pinoparna do anakku do aka itoku edaku mardame sonang maha muda aka ito do aka parmeku da apuhamu manakaning tutongan ijabu aka pasu-pasu na nilean ni aka hula-hula muna. Jadi songon hami narodison do rodo itom do lem do ngatubutan di hutaon itu jadi tungsongon dia pe si bobuan namion las marohamunda parmeda anggia maben las narohamuna mardami sonang mahamu tujuluan nyarion mulai ate ma kesempatannya kami mohon waktu sebentar karena di sini kami berdiri bersama hula-hula kami. Mohon izin kami kasih kesempatan dulu sekali sama hula-hula kami, Amang Reza. Ya, terima kasih. Kami di sini dari Marga Ginting mengucapkan turut berduka cita yang sebesar-besarnya atas kepergian tulang ini. Harapan kami kepada seluruh anak-anak yang ditinggalkan. Memang berat kalau menyandang nama yatim piatu. Tapi kita yakin dan percaya tulang ini sudah tenang, sudah senang dia bersama dan tulang. Tapi pasti yakin kita, dia lebih senang lagi jika melihat kalian semua anak-anak bisa kompak. Le kami Bapak Clara, Abang Bapak Kesia, Le Andi, Pak Batam, Bapak Reban. Tetap jalin kerjasama, kekompakan, biar nanti tulang dari sana bisa melihat dengan bahagia. Kami dari Ginting juga tadi sedikit ada mengumpulkan tanda duka cita kami. Mohon jangan dilihat dari besar kecilnya, tapi ini adalah ganti nanti jika le kami, abang kami semua mau berziarah.
berikan bunga, tanda kami juga ikut berziarah. Harapan kami cuma satu, supaya kalian tetap sehat diberkati Tuhan, tetap kompak semua penumparan dari tulang ini. Mungkin ini sedikit dari kami, Marga Ginting. Terima kasih. Mandok mulate mahita tutuata alani asini rohana. Umuhita di bagasan ula-ulata ima cara parlaoni ula-ulata di ulaon saur matua. Yami son rodo hami si matua boru ima hami siahan ima si matua boru syakangan man patuduhon holong ni rohanami tu hula-hula namion tutulang namion ima mengadopi acaraon asa gok hadat di tulang namion songonipe paro nami jala manang sadia peon naboy tarlean nami membantu tuhamu akapoparan ni siat tulang namion say lasma rohamuna majalo somon hatani na tua-tua mandok tikti si kopa golang-golang denggap pakaraut na manang nasadia hotik peon las tuhat tama namang goki pasu-pasuna Imma tutu. jadi ho sada hatatu ho anggia pakai ho ketua do di punguan siahan wakil ketua saran dosia kami abang walaupun ho hela syakangan boy doleanumu saran nadenggan tu akka peparan ni tulangon dang boyo membuat keputusan. Jadi lihat syarat tulaem sude songo dia asaboy hamu saling bererat-erat setiap apapun persoalan na adong di poparamuna. Songoni mah atas ya kami tuhuang dia bagaimana dengan unang paila kita. Songoni mah anggia songoni mah atas ya kami si matua boru. Di hamu tulang nami ima keluarga besar Silaban. Di son rodo kami ima di pasar matuaun da tulang nami naburjuan. Molo secara perpamilion boy dohonokku autong sa simatani boru ala pariban naro simatani anakku. Alai ala senang gini babak sikesya. Ngator sami mulai najulo berkomunikasi sebelum saud para mekku borunda tulangon. Ima tabuni hubungan nami hidup bena usahahon ro satu sederion tuson. Alana para mekku be lagi hipas. Jadi Tuhan ima namadongani hita saluna nak kami di perjalanan nak kamu jupang nami di bagasan hipason dok las roha. Jadi di hoang dia siya pasasundok niya bang munakanin boru pehita puang boydo gabi bawa di sada pungwani molo denggap papenata sondok niya bang munakanin aju makalaita bersiajuak kamu di nahurang lobi asabwa uli denggan perbuat natutuan alana molo denggak kita bayan perbuat natutua posor hatta di pudian na pasaton itu maka pasu-pasu na uli pasu-pasu na denggan. Dihita sa na lubuy mimadi hamu paparanna. Jadi songon ipe nakanin. Ima songon padok niya bangun so nakanin. Adonggo dipatu padison. Iba pungo lagi. Ima na mangurupi ulot te pala ditikyon. Otik si suadiyay las marohamuna.
bolo-bolo pion dang pula si pujion. Mek-mek pon dang pula si hataan. Asa son na tua, asa titin na tinopa golang-golang pangaraw na. Tung soni pe, ima tupak pangariyon nami tu ulon ni persaumatan ni tulangon. Amat teribata manggoki pasu-pasuna. Tersoni maju harus kami simatuan ibur. Jadi dihamu par musik nami. Songonon. Gabin, ima lamang tupak nami, luang urupi ulon ni tulang nami sarumatuan. Bek kamu mana sumat tu sih? Hiro. Tude bata do pakiri boki di danau laut ang awang-awangi ibanado hapon sakit totong do di ramo tilakaki torong pema marihona postro haki sonang doa ibana dora madongania aporiki nang bunga-bungai rodi sude natino panai namet-met nang nabalgai ibana dora marbudu Toro pewara mana hobiau Demata kido sumari horau Postro haki sonan doang Ibana dora madongania Aporiki nang bunga-bungai Rodi sude natino parai Namet-met nang nabalgai Ibana nora marmudu honi Noro pemana mana hopia Debataki no sumari hona Postro haki sonang doa Ibana dora madongania Toro pewara mana hopia Debata kido sumari hona Postro aki sonang doa Ibana dora madongania Di parmahan Tuhani dobar ngoluoki Di paroro Tuhani dobar totioki Tumpasai basa doi Tuhan diganuki Ujudi nali luang tangis doto diki Ujudi nali
sai bulu tiar taro di pargodu oki asirohan dia Tuhan ku sombaroho ono rajaku ku sombaho Tuhan ku sombaho Tuhan ono rajaku di sesa hodo nasado sakit Horas. Horas. Akala ni holong ni hamuak kan namardongan las rohanami disialai do rohanami ba tamaro hulala do kono muna hata moliate alo dangi bolonungan nong saya hamuan nong nakaning sa Medan sa tebing bolo tu simatuan ni boron nong api manik kopi no pitting sarik ka akan ni ulamuna kapadonganon pasatamu pe hutan beben no Dihita susadahata mahitate. Jadi lulus saur rumah tua. Di keluarga besar STM Dos Rojas Sigiling. Mau lihatnya di Haroromuna anggota dohot penasehat. Jadi las rohanami. Las rohaku di Haroromuna. Suak songoninang di punguan nisihan. Macailah situ tu rohaku. Rohanami di pabayanan munai di haroro munai. Suak songoninang punguan sian simatuaku. Punguan sian pariwaku anggiku si ginting. Sian keluarga anggiku si ringo-ringo. Suak songoni do tong kubereng na kiningan adong anggota sakarejoku ale-ale di parkarejoan suak songoni ng marga silima di haroromunai amang inang macailas situturo hanami jala sahat do pangurupion muna di partua ni simatua nami na burjuan. Di tangyang munai pos dorohanami paimaon nami doi siat debata marhite marlabok pusu hami paimaon pasu-pasu siat Tuhani. Jala molo tung adong nahurang di pajakon ni simatuakon hula-hulakon di ulaun parsaur matuaun ni si matua namion. Asa didok na tua-tua, asa gala-gala si telu mardagul-dagul, molotung peadong nahurang di pajakon nami maradopon hamu amang inang naro manopot tami di ulaunon. Nengek mahamu amang inang mga pulapul. Jala di pabayan munai di pangurupiang munai, laho paborhaton pasidung hari-hari si matua namion. Hatanina tua-tua do namandok asa bagot na marhalto madiagatat di robean. Horas mami keluarga besar opung Clara namat jalo. Tugada nama dihamu sikap ni namang alian. Imahatan na buhay tarpatu pahami. Siat bagas ni rohanami. Tuhamu amang inang na ro mangadupi ulon si matua namion. Songoni mahata siyak kami. Sidoboti hami amang. Dihamuna amanami naro sian na luak akan adau. Kami songonyon si madua ni akka dongam muna sa ulaw non merasa bang karuhan. Baga ni akka holongi sampai di tau kamu brotu mata poton nyon akka hela namion anak kon namion siatano perserahan itu son. Mulai ati gudang ma di pasar rohanami tu hamu akka manginang na siya Medan
dohot na siya tebing akadong saulaw ni neon anak kon namion. Amang inang dilak kamunay tatarbalos sa amin ni. Diak kaholong namian na diroha munay taringot tuak ka na mardongani dito patamuon asima rohani tuhat tutu. Lam ditabe tuhat tama dihamuak kaholong na dinggani tujuluan narion doak ka sadani roha patupahon nakka ulaon nakka sarikat akadohot akasa sahuria doa kapardonganos saluhuna las rohanami songok kami na dua-dua ni anak pon namion bamoliat gurang ma dipasa rohanami tuhamuna akadongan ni hamu anak konani dongan ni anak pon namion songoni majo hataman moliate na terpasa tami tuhamu dongan ni anak pon nami las songoni ma dihamu si madua ni bolu nami siahan sigit ting siringoringo moliate mamang boru dibaga seperti kianon ba roho lima di persorma dua ni neon itamon ba tunglas itu tu rohanami di beko na satola gugum lau mengulupi neon akaparamon asimarohani dua itu saya tujuan naron saya ditabetuhat tama akapasamotan dihamuna ka rahamu raja ni emang bornami tujuan naron pasipas tujuan naron da amang baruda do na baruda gabi raja nam molo tung songoni pianong istilahna songok kata mauliate zona butar pasata itu hamu ka raja ni emang bornami mauliate gurang madihamu gabi jadi disialai akaraja ni amang boru do diamu akadongan ni anak kon namion neng roma kami madapotok kamu alai molo ngasongo dia pian nok kami madapotok kamu ba las marhamu nadaka amang inang da songo ni ma jo pangiduan nami tu hamuna donga saulia donga saulau donga sarikat do dihamu sima tu ni boru nami amang kadongan ni anak kon namion baik kamu mah nahopar jolo bapak saya sok kok gua jolo ngamuk Partangisan do habe anggo hasiangano hoso arsa saite sai mano sado toto iko songo pematea tu sudena jomai ai sudeno namarea alado sai Pasidinge anggo hamateari ikodo di balus be dinalo tu surgoi siri boniro hata hagoduan sogoti tu pengabul diro hata akana porseai Partangisan do hape anggo hasiangano hoso arsa saipe sai mano sakdo toto horas olo setiap si Hanson sigiting siringo-ringo
Imeda naborura. Las marhamda naboru sehat-sehat kita panjang umur. Tersikop ma amang bro. Jadi ucalah mewah sehatan nate berajana miete. Jadi am permusik nami. Dinahu maltio binat panuhatan. Beda amang masih tio ilas padumamu tu asahatan. Jadi songonima dihamuna bona tulang nami barbun. Bona niari simamora. Hula-hula namar hamaranggi manalu. Hula-hula namar hamaranggi malau. Hula-hula namar hamaranggi sitohang. Hula-hula namar hamaranggi sipolon. Hula-hula namar hamaranggi simamora. Hula-hula namar hamaranggi sitopul. Hula-hula na poso si tapubolon jega. Hula-hula na poso madalu. Roma hamu amang dilakama partikia tuhamuna. Jumolo matanok mo late to mata perdeng basai. Ale dilihat do di hami hai pason hula-hula muna. Sok-sok ni hamuna akaparuron nami siya do dapat tami. Ima na marsiala. Ima na dia Tuhan bere nami upukolara sengge ma ditogu tu siya muna. Angge dapat tupa libena. Yang dia mah sehat nani tinggal hon ni berekon. Sehat tami sude akka hula-hulana. Sok-soknya akka keluarga dia kata pasarakani. Ibu bogorang mana memet. Pengen si matua mana matua. Ima dosa ni ataku. Tua kahamuna akka bapuku. Do dinadeo na jonok. Tung soy sope sude nung isom mahumna. Korupsin ame. Di bangsa tikyon imanong rohami. Hula-hula ni pergelengon namion. Nong saat tami di poguni alamanon. Jay sonari piamang asa bedang mazo godang na obartusi asa di pasatay jolo eme namar ludu do harwebir. Bekau mazo amang. Di pasa natulang mo na ma uti-uti na tuha mo na pargalangon nami ima eme na marludu do arwe pir. Sengge ma pinita ni ulo to tujulan darion. Se marludu ma di hamuna tujulan darion di hasolman song ni do di si hadongon di bangsa tikyo penong di pasa tami arwe pir tuha mo na song ni do ni nama tiyomi sidohonon nami pirma pokki balu pasalongan. Pirma diamu todi
Jauh-jauh madalan ni Pangawan. Matututulang. Songoni ma hatani haruepir silohoron nami tuamo na salu na ang baro nami. Gabi tulang. Helani ba, pepuni ba. Ima na tonggoraja na budari. Opak maulus yak kami, hula-hula muna. Oh, tulang. Ulus na marabu, si torok rabu mai. Siyang giyak matutu. Torop pinoparni. Berekon. Gajang ma umur niya kaparpudi. Murado niya nuluson akamang. Oh, Ubot kami. Asa mura ro rezeki muna. Ola no tujuluanon. Jadi perdalan na akamang. Kapapuhasian. Oh, Hamuna doanon. Madokoni asa utohami mga pehon. Mauliate ma di hamuna. Gabi. So ang parusin nami. Bila sa tikod, anang pasahat dalan ni paso-paso mami ito para kailangan namin. Bekaw mo jo, musi na naubar to si. Hami siya bona ni Ari. Las disodo non hami panguli ni Naposo. Jadi amang baru di pangidua muna ro na yolo nami. Oh, tulang. Kami hula-hula menonton godok roha nami nian. Ala pertono dok kana tulang muna naing do torok penon nami. Ulus dia muna alay nga songoni pangidua muna. Obat do si patopon nami ulus si torok rabu tuha muna. Oh, tulang. Ready mawang baru. Baik kau ma nama jalo. Opat. Parusin nabi. Dibagi sa tikon, anong pasahat. Paso-paso mami itu para kelengon naimon. Baik kau ma jo godang na naubar to si. Hula-hula pangulian Manalo. Mana perana? Namar-namaran ke Manalo. Amang baru na Slaven. Nabudari siyak kami hula-hula na poso. Obat. Ise mahalat na. Baik kamu matujulon. Bajo, obat mo si obat. Diamu parkotsi nami. Neng pasaton nami ma ulos si Gajang Rabu. Napadokon balagat yang ni sopo, balagat yang ni rumah. Sesi Gajang ma nauposo. Songoni mahatan na babatami, pasaton nami maulus naupartulan apala ditikon. Tuk songoni pihata siyak kami hula-hula na poso Manado. Mulate marituata. Sama pasu-pasuna. Butima. Baik kamu memang kasihnya seperti sungai.
ito kasi amora. Ala na torok rahami di so paparano putay ito kasi amora. Siyan hami na di son anak buru bero ibebere. Anong do di babungo hami di son sikap ni harbuibir. Ima ringgit tiosara. Ima siyan hami paparano putay ito kasi amora ison. Jetung na songon dia be na buat terpasata mi di bangsa tikyon dang natuis marang nahulik di pakai hami na hidup na buat terpapung hami di bangsa tikyon. Sehingga ma mazu naulion mazu hinarong di hamu na pergelong nami marga silebar songon masaron nami dah mangburu na. Betul lang. Jadi ulala pasah mangburu. Jalamu. Jeman abay maamete siyan akata nauli tuhamu di hamuna terlumui pinoparne pergelengon namion di hamuna anak nilai namion sironon nami tuhamuna di bagasatikyon alana on nama parpudi na tua na pinawarhak muna di hamuna na marahamarangi dus rohamuna merbagi dina gudang mardus dina utik. Alana adong dohatan itu tua madok melusongonon dalam membatua di budi do si berengon dinna. Aha masih berengok kar molunga di budi. Alai asa di dok nama tua songoni di budi do berengon dinna di bereng ma di budi. Songo dia do tina ding non. Denggat do marsia jujuan nama rahamarangi do nama riboto. Alana godang do songoni dung salpu sudah kana tua-tua godang do marsiguluti. Arong na sara madok niadu diau. Arong na sara madok niadu diau. Molo hami madok. Hula-hula muna dos roha muna. Molo adong pesibagiom muna dos roha muna berbagi. Molo adong situ tupa muna dos roha muna. Unang marsiguluti mau. Ido tadana muludus roha. Jala jumpang mana jinalahan at tong. Dawak mana niluluan muludus roha. Isang ni masirohon nami. Diha muna terlumui pinoperlayan namin. Asa song dot na matuay dapat song dot na matua. Tiboy na tiang ni Roma. Tibuat tiang ni Sobo. Gajang umur ni natuatuan seung gajang umur ni hamuna poso. So ni masirohon nami di hamuna pergelongan nami malate ma hate tatabay. Dia menadu olan sautit na matabad nami ala si sadahata rohami son bunguat tuga si mamora. Balitang man na bagabi tuwada kusubadoan. Ari mudo gabi bolo masih paudoloan. Madudu. Tuwala lama tuwa si koru di dolo di tua. Say tuan anak mamu tong no boru say sahame tong no amuna sa rumah tua. Madudu. Sa main na soru satu batean. Leleng may tamangolu say sama tu panggabihan sama tu parahorasan. Madudu. Tusong ni binara nami mula ma. Mauli ate ma. Tikiano naka rajani hula-hula tulang pung. Ba di buak kamu perguepir. Mauli ate ma di Tuhan. Songon na di dokam munay ma akaraja pilma pokki bal pasarongan pilma tutu terduniha akapinoparni pinaparmo tujulan narion julu-julu maka dalani pangamuan songoni ma johatani parbu film na pinasa muna tuhami pergeleng muna akaraja nilala ditabane parbu film di batu pamudo akka ulos sigajang ngrabu ulos siban nalas las rohanami kerajaan hula-hula anggia matutu di paso-paso tu hatta ulos na pinasaha munay bagi makorhon akalas ni roha dihami terlumuma diakka pinoparni damang nong sarumatuon alani amang raja mulai ati gudang ma di hasahatan ni perbubil do ulos na pinasaha munatu hami disialai akaraja ni hula-hula neng rodo hami mendapat kamu na pasahat sopan nami alai merpang iduak kami Tuhan muna akaraja ni hula-hula nami
Molo tung songo dia benong sopan abu terpasatami tuamu. Kerajaan akka hula-hula nami bona tulang bona neari satu hula-hula na poso. Una makorangi holong nerohamuna tuhami. Kerajaan hula-hula. Hata nama dua nama dok. Tas sudah pulih nang sosako palia. Molo tung songoni dia benong dalam nami marsoba tuamu. Ba. Saya dapat makan uli dapat akan adenggan. Songoni ma kupasatami tuamu kerajaan hula-hula nami. Amang permusik ngami. Ba, nang dapat tunon nami masoban nami kerajaan hula-hula nami on. Ba kamu mazo musik nahu partu sih. Di dia itu. bangsa tikyo di pabena muna di bangsa tikyo tarida doha muna mang baruna puhu mangula roha marsob batu hami ula muna las rohanami di bekka muna marisi doka tangan nami di bekka muna jala di pasata muna ai studio di bangsa tikyo tu hami
sehingga matutu ditengok debata tangyang tatujulan nari setutiona matutu ay to muna tujulan neron dalam paneliam muna songot na matu ima sidohona na yang baru bagot na marhal to men dia kata di robian hors maha misalu na kaula muna na majalo tugada na ma dia muna pargelong namin na mga dia so matutu malate soni masak kami las pasaha ba buat jalo matulang si tiu-tiu nai ina mang baru baula ta amang parosin ame songot di tua ditawai tioin na binatu panguatan. Baik damang mas tio pasat damang tuha sahatan. Dihamuna Raja Bius Nami Sinaga Situmorang Naimarata Doho Pamarata setempat Roma hamang dilihat kami pertikiat Tuhamu. Di son bius lutung sinaga situmorang. Hujo niyan na marata. Alay dang rora jong. Pamareta pedi dohami. Asa adong perhitian nami makatay Tuhamu do manukun. Perjulu pasatam majo pinggapa napuratiat Tuhami. Mau lihat agak jalan nyoma tu sini agak mau. Tu situ morang. Tu situ morang. Jalo. Nai marata pangalakna. Nai Tu marata. pamareta mak. Tu pamareta. Tu pamareta. Jalo bu. Amang panggonggomi. Olo. Nai marata? Ang abe. Ahujo. Oh iya. Oke. Husu mamulaki. Oke. Wah tata. Jadi sanguni mak. Ya musuh nami. Kalau mang raja. Atur rom majojong jok kamu sudi bolong ijo muraja. Musuh nami. Isok kami bius lutung sinaga situmorang. Dot pamareta. Ijo muna ngasata mi disot. Ibasatamu tuhami. Napurat tiar do ringgi situ suara. Ya pio do sige di atas ni sobo. Tong do hami manise. Alau jalo hami napurat tiar tuhamu. Nang pinong bunoto. Buah-buah nauli, buah-buah nadinggan. Takas samu makatahon. Mulai ate dihamu amang raja. Iya buah-buah nauli, buah nadinggan nanang sipabon nami tuhamu. Ima diulon nami pertanyaan sorma dua na dua na mayon di bagasan biarin na uli di nadinggan ba na mengadupi akka hula-hula nami mulai sa perponan satu hula-hula na poso. Jadi di bagasan ni amang raja nomor ulau mahami ulau pertanyaan sorma dua ni na dua nami di bagasan sedarion. Ima hatana imana nidokna amang raja. Mulai tema. Ibu-ibu muna. Marujung ngulu sada natoras bawa sa tonga-tonga muna. Pasang aponi ala mulu mangulu jolma. Ihadang adat. Marujung ngulu jolma di hadang tano. Ada orang sepataruhamu tutu natoras tau ngana pada dia perstokinan. Ibek kamu dupa jagaron ulaon pertanyaan. Sorma dua. Ijuhamu do saluh nak kerajaan ni hula-hula mu nak kadong asauta. Terlumo bima dihami. Ima bius lutuk sinaga situmorang. Nadong di parubulan son ng pamarenta. Alasaha do na puratiar tuhami. Perjulu mawa tau kami hatan na puratiar. Asa tiaran ma dihamu dalat tujulu. Tiaran ma nadang jalat tujay. Asa tibo tiang ni rumah. Utibuam ma tiang ni sobo. Tangyang nami bius lutuk sinaga situmorang kon. Nunga gajang umur ni naturas morang. Tong gajang ma umur muna akan opo. Tutu. Asa martata baringin marurak jabi-jabi. Oras dia mutur di maringin tu pohon puta mula jadi. Tutu. Siak kami bius lutung sinaga situ morang. Ala pertanyaan sahur matua ulaon ipatupamu. Tangyang doboy terbenami dang manotor hami. Olah bang raja. Yulaon pertanyaan sorma tua. Molo tangyang pendon nabu terben nami. Ba
Tuhan nama masuk-masuk hamu sa luhuk na. Gabi Kita amang baidongan. Raja. Jadi mulai mak siap kami turut situ morang sukun perjulu nang sukun ya kabar budik. Jadi Ya, siap biar nami mengerti. di pasar tamu mamang silaban suhut napora tiar. Anggiak masongon na dokon ni na dua-dua tiar dalam kujulu tiar na kuto hujai tupahan ni amat tadi bata doho ringgi sitio suara martangi yang matok kita dia kemudian ni damang na dua-dua nang perjulu tababoraton manang na tu dia be akka sude saluhut na hawa katinading na sa itu sima dapotan akka parsaulian. Matutu. Jadi kalau tung songoni penaing hata pasu-pasu manang hata siak kami turput ni situ morang sido boto kami mardongam mauliate ni Mauliate. se tu pamareta. Jadi mulai mah atas nama pemerintah desa kami turut berduka cita atas berpulangnya ayahanda. Jadi hamisian atas nama pemerintah desa mau lotung pean non adong urusan nah taksengok ni pertuan ni damangon rade mahami mangurupi. Mauliate amang pamarta namin. Godang ma dihamu sa luhuk na akada tulakko tulang dohamu diau ala bursila bedomakko. Oh, Raja. Jadi dison adong do dipatupahami songon gatin ibu raspir batung otik susadia peon basa itu hatta ma nama maso-maso songon nidok nina tua-tua pirma pokki bahul-bahul pasaloman pirma tondita saluhukna luju ma nang akka pangamuan. Matutu. Masa ni hata nami tuhamu bonasu nami kada tulang na tulang lai doho inang bau songon ma moliate. Dia dua anak cakangan na. Oma pargue pirsiapius lutung sinaga situ morang ro pasato tuamu ate. Marsilua dohami tuhamu. Ya naginonggoman nami. Songoni pinabutar patupan nami. Las maromu nate. Alani alatangyang do. Anon jolo apu hamu nauli na denggan. Baru hututup pamilot tangyang hujalak kamen non. Mulak kami tuinganan nami. Uduti hamu ulaw muna. Baima pangaponi. Mauliate. Amang Raja takas do di boto kami hamu Raja di 2 tahun di namarulau kami ima ulau sarma 2 ni na 2 namiot di baga seperti kianon di pasahat kami akasi dohonon nami toho doho hamu amang Raja di redo diamu do sude di tuturi hamu do sude di nama muka sahat nasikop nangarok boleh kami dulon nami sedarion. Mauliate mamang Raja diakka holong na pinasaha munay toho matutu hamu Raja nami di 2 tahun di nangarong namar kurang lebih akka mang Raja molo tung sungod dia be akka pelayanan nami maradopok kamu Raja ni bius nami sinaga situ orang do pemerintah sempa mar wahabe na mahamu ajahamu hami akka nang kinukong kamunamon. Ima sa parjolo, si do honok ko to hamuna, Raja nami, sinaga do, si tumorang do, pemerintah sa tempat. Lasapun nami amang Raja, diak kahata paso-paso, di hatak kahata nauli, hata nadinggan, na pinasaha muna, di partikianon, asi marohan itu buat tutu, apu may diapuan nami, tua may diawara nami. Ay marjolo men julat na binati tabu-tabu. Hata nauli hata naringgan na pinasa muna apel nami may marpuan di jabu. Matutu. Gimana songoni mana? Wala. Martangyang mahita menurut agama doh kepercayaan masing-masing. Tapasada roda martangyang mahita. Debata Jehovah amanami na hutadahami marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Moliate doh puji-pujian ma di pasaha rohanami tu ada pamulai Tuhan di bagasatikyon. Takas dibereko oleh Tuhan parpungan nami. Ima dinong marujung ngulu sadana toras siat tonga-tongan ni keluarga nami. Anggiak mali Tuhan mangido hami jala mangelek tuho. Asa dina toras namion. Dinong marujung ngulu asa gabe ay nomo may tulabung mo bay nomo di siya mo asa gabe parjabar sugo di harajom mo.
nang songoni saluhukna kapinoparna le Tuhan. Baik anak boru, do akka yanak kon nasida pahopu, saluhukna ho matotong na mga ramoti nasida, pada parmarani daging nang parmarani todi. Leom matuhat tu nasida pasupasum na sumurungi, manang nanidia pe halaki saluhuk na maringanan ho matotong na mga ramoti. Nang hami saluhuk na pele Tuhan di baga sa tikyon di napungu di son, di parmoding ni natuto namion, di pesta saur matuon. Ho matotong na pasang kami, ho matotong na mga ramoti hami, pasu-pasu saluhuk na le Tuhan na pinikiran ni rohanami. At tunga le Tuhan, di nang stokin nai, naing pataron namin madamang naholong yamot, tu para dia na parsatok kenani. Ho mana mengiring-iring dalam managunogu asang gia ale Tuhan, boy mardala do denggan, dan nalau pataruhuk kami tu inganan parsatok kinani. At tunga le Tuhan, takas di boto hami saluhuk na napungudison, tan luhumobi ma maradupok ko, pardosa na godang dohami, asang gia ale Tuhan mangido mangelek kami, sesa dosa namin nagudangi unang gabi pangabati diakka paso-paso na naing pasatom mo. At tong marhite gornya anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, uloy manaho pangiduhami tutulungan niya riyon. Amen. Amen. Jadi songoni mak julo tabay majo acarata dang bubian nong bahasa tapasa tu hulia hita mak bolarong dope wah songot dia dang arong be nang songon nakama persa bidang be unang arong bendong nah jadi do suruh hatta tazu mahulia bolarong dope na terjulak rohana nang ngarong sidohonon na hulea ma partikia tuhita. Bolo dang arong be asahu pasat. Olo asata pasat hulia. Sonang nai di surgoi di lambung ni Tuhan Yesus. Sonang nai di surgoi. Sonang di singanan, soadong di singanan. Ang tarbayan mahal sa ato si Mangyuto Tuhan Yesus. Ang tarbayan mahal sa ato si Tuhan Yesus. Tuhan tanah di surga irapon akan apor say. Tuhan tanah di surga irapon akan apor say. Sonang saliling na suadong na hurangan na. Sonang
bagasan kurniama turut anak turut ibu dia Tuhan ini berdongani hamuna hamwali kadungan edition jala di hari parpudi ni 2 tahun dapat saat ibana Tuhan sayang dia mah bomot ibana tu bagas jurun di debata ima Jerusalem nama notong martang yang ma kita ali debata para siroha tua kapar dosa jalana mangalehon hatuan tuan kenabadian tatak manaposomon nang mudinong palua ma ibana sian nasa ikut-ikut ni dosa jalajak koma ibana diari hakeheon nasok kali rabdohot alak na pinilimi marhite Kristus Tuhan nami Tuhan ni matungani hamuna matungani tolimu pacahayon sianinjin na badia mangikuton Johannes di bagas perguruan na di Kapernaum hidup Yesus matuakan atorok saluhukna naninihon ni amay tuaw ido naro tuaw jalana sotupa pabaliok naro tuaw ay dadatluwa tao siyan banwa gijang magbayang rohan waktu nabilangido ni rohan ni namar suruaw ido alay osdo di pangido rohan ni namar suruaw unang magubibay agyasana si saluhukna naninihon na ituaw asa upangumi take diari parpudi ayoddo di pangido rohani dama naing madapotan hanguluan salilin-lilin ganut namarnida anaki jala porsia di ibana jala pakai kudu ibana diari parpudi hatani Tuhan keluarga nadi Kapolongan di Bagasan Barita Nauli di rumah kata terakhir tu Bapak Nataka Kolonyo Yesus sendiri tongdo kahoton pakirinota ibana satiri do namadok daputan hanguluan salilin-lilin ado galup namarniga anaki jala porsia di ibana jala pagehen kudu ibana di hari parpudi jadi kita neng marsilang nama rakdokot orang tua nataha kolonnya mos rohatta kita sendiri doang sebagai porsia dan berpisah rakdokot natudu tahun pola beda do kita marsilang alai berditeng untuk hidungani rakdokot kita maka tarukma orang tua Nataka Kolonyo selamat jalan dari pertanyaan dihamil kali itu. Ada ini. Amo karungan sonari katanya kuma 5 tahun nang bertimong akan sisolpot kostum urut adelina tadi tinggal kundang. Ali di bata amanah sana mangulu tatak madungan nami nang mutingon uju mangulu di bana di hasyamano kia bae gabi anak mulu ibana di bagasan pamusyal jakuma ibana sonari di jabu anggiok mangulu ibana di jorong rakdokot sudi halak nagadia Rama kita mangidon marparmuati marohan mida dengan nami nang mudingun unan majujulak kadusa do hasalanna ale pahihi ma ibana Tuhan luar nama notong ramahita mangido
tali ni nami aku si mai Indonesia si malon nasida jala pada masa isa ni roha sen nasida lama hitamani dohon Panginoon Tuhan, kapaligiran namin. Ari di bata parkulong roha na basa rumadungan sirip ni roha utang eko kami madungan namyon ng mutimo sa liling di luna makirim jala porsielo iba na diko alang i sewas ma iba na bungak tu sa gulo na di suboy ukut Maria di bagasan halalas ni roha na manotong markite Kristus Tuhan namin. Tapos ada masal gugat yang tay utang yang nanejarhon nito kami. Ama namin na bijak, sa pinobay niya magwarmo, sa Roma marajaw sa saot malamong di panotok sa mga di bijak, leon matumami sa leon sa mga si Jerupari, jala sa mga namin sa mga panisa namin, pinsaran yang kapasara sa amin, yung inang gagawin namin ng pamunculan, alay pa doon mahamis siya ng pangako. Amuling kadungan, sunari, pabor hatot tamadungan taon tuinganan na parpudi mardungan tangyang pabor hatot tamay bana asa mareli dihamulon na manotongi porsiado kita di Kristus nang mate kumokop kita jalanong heke pahasahat lahu pasahat ton hanguluan na baru tuak kana porsia asa tamar jala puli ni bana bongok tu hanguluan na manotongi tapis disma ibana marhite ay nabadia. Roma hosunari hamuak kasuru-suruan, Roma hamuak kanabadia, tum-tum jalabu kumarungan namin, unjulan Kristus Tuhan namin. Sa dijako Kristus imaho, ay barado na madjoko, sa yang kiyak mga kasuru-suruan, mabuhat jala mangiring-iring po sa tuapuan ni si Abraham. Tuhan, lehong mabarabir na manotong jala sayang kiyak mahatirong manudangi ibana. Mulong lebih siaham di pasar soal lebih asa duit di tutup Dang biang pasta tutup mak. Langsung kunci. Ima huta Jerusalem na manotok, tinggal kumarura pertangisanon, jala halasun matano na pinarbaga-bagay sa rodi sa liling na amin. Mari kita agunin kita. Aha.
Bang Sunggo. Lewat bayangan nih. Atau murah dulu situ. Tangan kalian, turun dulu situ. Enggak apa-apa ini. Udah. Awas tangannya enggak ada apanya nih. Kamu taruh jarkan non. Dia yang kerja sama lagi sudah. Ekonomi lebih. Sudah. Oh Tuhanku, tulamu di surga. Ai luhamu nang mudarmu idopan luahu nau sian dosa sudi. Ai luhamu nang mudarmu idopan luahu nau sian dosa Hamole kadongan didok Tuhan Yesus do situ do nahudoko Tuhamu dang nagadda emei molo somada bu tutano jalamate dumpe mate asa gudang parbuena solari naing tapasaha ma dungat taon tuinganan paradianna songo Kristus nang tua tuhamatean dungi hehe di bagasan hamulyaon songo nima nang dungat taon pakeher na do tuhanguluan na manotong mertang yang mahita ali debata na marhuanso jala para si roha di bagasat tanganmu do hanguluan ng hamatian nami kusat diri do na madjodongan namion mulat tua do pamu di bagasan do ni roha nang piakon nami mapamatang na tutanoman alay di bagasa pakrimon na gok hupay mahami do kakekyon na song Kristus nang perjolo hehe siya tonga-tonga niya ka na mate atong saya si maroham di ibana ali Tuhan jalajak ko maibana tua puamu marhite Kristus Tuhan nami amin. Padzahayon siyan surat ni Apostel Paulus tuhuria Filipi hamole kadongan di banua gijang ido sa bulota siyan ido tayo si panguluhita Tuhan Yesus Kristus paubuan na do daging tanaliaon gabedos so daging na nasangapi hobar tu hagugunay ay tarpatugsa do saluhu na tu ibana hata ni Tuhan Pujian Mario alay Yesus Kristus martang yang ma kita alay Tuhan Yesus Kristus kusat diri nung nga bangot tu bagasan hakolomon ni hamatian tartanon jala hehe diari patuluhon ku pangiduhami perbedai ma tanomanon asa dongan nami nahusok kami dison hehirapon ho jala mangulu di bagasan hamulianmu rodi saleleng ni leleng na laboy di Lihatlah ini. Ya, geser pelan. Lagi pelan. Aduh, bareng udah nih. Tak boleh ya. Gede. Nunga tardidi jalan nunga mangulahi tubuh sian aik dohot seto di porbadia halas sumapaskan itu Tuhan rodi saleleng ni leleng na amin. Sayang giyak mahinadenggan ng suan salelingod di ngolutaon marbunga ramay songon khusus ni bungaon. Amin.
Setano do dito pajolmay jala ikomula muse tutano. Sa ditalo Kristus mahamatiani jala dipabarui ma dongat taon jadi aman silabanon di bagasan hakehion ni akka hala na umuding. Amin. Ale jadi aman silaban na hinakulongan marhite na mabuhat tadda hamonangan ni Kristus sa ibangok moho tuhanguluan na manotong di bagasan guar ni ama dohot anak dohot tuki purbadia. Amin. Keluarga mulanya Awas musibah sini. Kamu pasti nganter gua. ya lah demang bro mari berikom kiri Rian ada? Rian ada? Rian ada mau bikin Rian? Rian? Iya, cepat lah. Sudah kan? sonari rak mahita madok tang yang naniajar pun ni Tuhan ni amanami dari berbicara saya berbadia magwamu saya maharajonmu saya saat menemui menatong sama dari berbicara leho matuhami sadarius pengenami siang pari jala saya sama salah nami son padisanami di salahnya kabar salat mami dunia kegiatan kami tu pengunjulan alai palua mami siang pangako amin. Ali di batana sunbasa pasingok maturuhan nami nahula satok kisabing dongulu nami di tanoon jalan nasoto tudo tiki ni hamatian nami upang ido hami tuho sa didongan itu di purbadema hami totong asa tugu hapersen nami di pakirimon nami jala bagas solong ni rohan nami mida sudi dongan sesongoni mah hami pasal tolomon ni roham sa liling ningulu nami yon jala dung mati hami sugot papungu jala pasada hami do sudi akka dongan nami nang majuluani hami di bagasan hamulian na manotongi marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhani madongani hamuna nang madongani tondimu marhite sen asini rohani di batang semaradia madongaton do sudia kadongan nang mudingi di bagasan damen ni Tuhan rodi saliling nileleng na. Amin. Di bata nasun hinagugoy mama masu-masu hita mapargugoy hita di baga sa gornyama do tanat do tuli berbania. Amin. Kristiano, kamu akan lakamuna ada pataruon nyonya dua tanah harus Kristiano. Bagi oleh teguran mari pasang kami mamuna amana amin. Kristiano, suasana ma dia muna amang pastor do ina perhala ini uli. Ayo, Arya. Kecil stop di sana. Tentangin ada titiknya.
Bye bye. Malu-malu tapi. Oh ada lem. Ini makan juga dia pun menggoli. Solon. Pulang lagi kita. Yuk pulang yuk.